Чингиз Айтматов, Николай Кондаков тылбааһа Маҥнайгы учуутал Түннүктэрбин тэлэччи аһыталыыбын. Хоспор чэбдик салгын сүүрээнэ кутуллан киирэр. Көҕүрүмтүйэ сырдаан эрэр борук-сорукка мин саҕалаан испит хартыынам этюдтарын уонна торумнарын одуулаһабын. Онтукаларым элбэхтэр. Мин төһөтө эмэ хат-хат саҕалаабытым. Ол да буоллар хартыына уопсайынан хайдах, туох буолуоҕун этэргэ эрдэ. Мин саамай кылаабынайа бу сайыҥҥы сарсыардааҥҥы саһарҕа курдук туох да бокуойа суох, улам сандаара сырдаан уонна хайдах эрэ дууһаҥ иһинэн иэйэн, туойан эмискэччи тиийэн кэлээччини өссө таба тайана иликпин. Халлаан сырдыан иннинэ чуумпуга хаама сылдьан толкуйдуу, тобула сатыыбын. Хас сырыы аайы оннук буолабын уонна хас сырыы аайы мин хартыынам төбөбөр эрэ баарын өйдүүбүн. Ити ситэриллэ илик үлэ туһунан саамай чугас доҕорбор даҕаны эрдэттэн кэпсиири сөбүлээбэппин. Ол бэйэм үлэбэр олус кыһаллар идэлээхпиттэн буолбатах. Мин санаабар, бүгүн биһикки сытар оҕоттон хайдах киһи тахсыаҕын таба таайар күчүмэҕэй. Син ол кэриэтэ бүтэриллэ, ситэриллэ, сурулла илик айымньыны тойоннуур эмиэ күчүмэҕэй буолар. Оттон бу сырыыга мин ол үгэспиттэн туоруубун. Өссө сурулла илик хартыына туһунан ким барыта истэр гына кэпсиэхпин, чопчутук эттэххэ, бар дьоннуун санаабын үллэстиэхпин баҕардым. Бу көлдьүргээһин буолбатах. Инньэ гыннахпына эрэ сатаныах курдук. Тоҕо диир буоллаххытына, мин соҕотоҕун кыайан тобулуо суохпун. Мин дууһабын аймаабыт сэһэн, миигин киистэни ыларбар күһэйбит сэһэн. Мин саныахпар наһаа улахан ис хоһоонноох, ону барытын соҕотоҕун ситэри көрдөрөрүм саарбах. Мин толору кутуллубут иһити энчирэппэккэ кыайан тириэрдиэм суоҕа, сороҕун дьалкытан кэбиһиэҕим диэн куттанабын. Миэхэ дьон сүбэлээтэллэр-амалааталлар, хайдах оҥоруохпун этэн биэрдэллэр ханнык, муҥ сатаатар көннөрү өйдөрүнэн, санааларынан даҕаны мин ойуулуур холустам аттыгар миигин кытта сэргэстэһэ турдаллар, миигинниин бииргэ долгуйдаллар ханнык диэн баҕалаахпын. Сүрэххит сылааһын кэччэйимэҥ, кэлиҥ, мин бу сэһэни кэпсиэх тустаахпын. Биһиги Куркурееву айыылбыт хайа тэллэҕинээҕи киэҥ хордоҕойго бэрт үгүс хапчааннартан хайа үрэхтэрэ курулаан түһэр сирдэригэр турар. Айыылтан аллараа соҕус Саһара хочо диэн хара хайа сараадыспыт дьогдьооллорунан уонна дэхси хонууну нөҥүө түһэн арҕаа диэки саҕахха киирэн сүтэн хаалар тимир суол хараҥа сурааһынынан курдаммыт сүүнэ киэҥ казах истиэбэ нэлэһийэн сытар. Айыыл үөһээ өттүнээҕи сыырга икки улахан тирэх мас үүнэн турар. Ити мастары мин бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан өйдүүбүн. Биһиги Куркуреевбутугар хайа да өттүттэн айаннаан кэлбитиҥ иһин туох ханнык иннинэ икки тирэҕи көрүөҕүҥ. Кинилэр хайа үрдүнээҕи маяктар курдук хантан баҕарар көстөллөр. Тоҕотун бэйэм да сатаан санаабаппын. Оҕо сааскар өйдөөн хаалбытыҥ киһиэхэ ордук күндү буоларыттан эбитэ дуу? Мин художник идэлээх киһи буоларбыттан эбитэ дуу? Хайдаҕын да иһин хас сырыы аайы поездтан түһэн степ ортотунан айыылбар баран иһэммин мин ыраахтан туох да иннинэ хаан-уруу тирэхтэрбин булан көрө сатааччыбын. Төһө да үрдүк сиргэ турдаллар бачча ыраахтан көрө охсор саарбахха дылы да буоллар, мин кинилэри ханналарын сүрэхпинэн-быарбынан куруутун таайабын, куруутун көрөбүн. Төһөлөөх төгүл ыраах сирдэринэн тэлэһийэн эргиллэн кэллэҕим аайы, хайа хаһан көрөбүнүй, били, игирэ тирэхтэрбин. Айылга тиийэ охсон сыыр үрдүгэр тирэхтэрбэр ытта охсубут киһи баар инии, онтон мастар анныларыгар туран уһуннук, сүрэҕим-быарым манньыйыар диэри сэбирдэх суугунан иһиллээбит киһи баар инии диэн ахта саныы иһэр буолааччыбын. Биһиги айылбытыгар эҥин араас мас эрэ элбэх, ол эрээри ити тирэхтэр ураты мастар. Кинилэр туспа тыллаахтар-өстөөхтөр уонна бука туспа ырыаһыт дууһалаах буоллахтара буолуо. Хайа да кэмҥэ түүн да, күнүс да кэлбитиҥ иһин кинилэр лабааларынан уонна сэбирдэхтэринэн сапсынан, нусхалдьыйа, эҥин араастык тохтоло суох суугунуу турар буолааччылар. Арыт эрэһэ долгун кумахха охсуллан чалымныырга дылы гынар, арыт Харахха көстүбэт уот кыымын курдук имэҥнээх итии сипсиэр лабаалар устун сүүрэлииргэ дылы буолар. Арыт тирэхтэр чыпчылыйах түгэнигэр иһийэн ылаат, эмискэ туох баар сэбирдэхтэринэн аймаһыйан кими эрэ ахтыбыт курдук өрө уһуутаан ылаллар. Оттон этиҥ былыта саба халыйан тахсан, лабааларын дохсун тыал иэмэхтээн сэбирдэхтэрин тонотолоон бардаҕына, тирэхтэр имигэстик иэҕиллэ-иэҕиллэ, күлүбүрүү умайар уот төлөнүн курдук куугунаһаллар. Хойут, төһө эмэ сыл буолан баран, мин икки тирэх кистэлэҥин өйдөөбүтүм. Кинилэр хайа да диэкиттэн үрэр тыал тумнубат үрдүгэр турар буолан, Салгын кыра да хамсааһынын билэллэр, хас сэбирдэхтэрэ бэрт сэниэтэ да суох сиккиэри быһа аһарбат эбиттэр. Ол да буоллар мин ити судургу суолу өйдөөбүппүттэн төрүт хомойботоҕум. Күн бүгүҥҥэ диэри сүрэхпэр-быарбар илдьэ сылдьар оҕо эрдэҕинээҕи иэйиибин ыһыктабатаҕым. Онон ити сыырга турар икки тирэх мас миэхэ күн бүгүҥҥэ диэри дьикти кэрэлэр, тыынар тыыннаах курдуктар. Онно ол мастар төрдүлэригэр аптаах күөх өстүөкүлэ үлтүркэйин курдук мин оҕо сааһым хаалбыта. Үөрэхпит бүтэһик күнүгэр сайыҥҥы каникулбут саҕаланыан аҕай иннигэр биһиги уолаттар манна чыычаах уйатын үрэйэ тэбинэн кэлэрбит. Биһиги дьон үймээлээн, иһиирэн, куһууран, сыыр үрдүгэр сырсан таҕыстахпыт аайы аарыма тирэхтэр уҥа-хаҥас нусхалдьыһан сөрүүн күлүктэринэн уонна сэбирдэхтэрин эйэҕэс сипсиэринэн биһигини эҕэрдэлиир курдук буолаллара. Оттон биһиги атах сыгынньах төбөттөр бэйэ-бэйэбитин үтүһэн биэрэ-биэрэ мутуктан мутукка ыттаммыт көтөр бииһин аймыырбыт. Үргүбүт чыычаахтар күүгээн бөҕөнү түһэрэн биһиги үрдүбүтүнэн тэлээрэллэрэ, биһиги ол аайы кыһаммаппыт, кыһанан бэрпит дии. Чэйиҥ, ким куттаммат, ким сымса эбитий дэсиһэ-дэсиһэ улам үөһээ ыттарбыт, онтон эмискэччи кыырай үрдүктэн көтөр кынаттаах эрэ тиийэр сириттэн туох эрэ аптаах арыйбытын курдук биһиги иннибитигэр күндэлэс күөх унаар арылла түһэрэ. Биһиги сир ийэ улаханын, дуоланын сөҕөрбүт, хас биирбит бэйэтин олорор лабаатыгар ол-бу уйаны, чыычааҕы умнан, саҥата суох иһийэн хаалара. Сир үрдүгэр саамай улахан дьиэ буоллаҕа дии, саныыр колхуоспут көньүүһүнэтэ мантан сир аайы баар сарай оҕотун курдук буолара, оттон Айыыл аннараа өттүгэр тыытыллыбатах истиэп тунаарыйан сытара, биһиги харахпыт төһө ыларынан ол көҕөрүмтүйэн көстөр истиэп улаҕаатын одуулуурбут, оччоҕо иҥэн хаһан санаан да көрбөтөх өссө элбэх да элбэх сирдэрбитин, хаһан да билбэтэх өрүстэрбитин көрөрбүт. Өрүстэр сип-синньигэс сап курдук сыыйыллан, саҕахха дьиримнии оонньууллара. Биһиги лабааларбытыгар иһийэн олорон аан дойду баранар уһуга бу буоллаҕа дуу, биитэр бу анараа өттүгэр эмиэ маннык киэҥ халлаан, эмиэ маннык былыттар истиэптэр уонна өрүстэр бааллар эбитэ дуу дии саныырбыт. Биһиги лабааларга иһийэн олорон, тыа сиргэ сырыттахха иһиллибэт дорҕоонун истэрбит, онуоха хардаран сэбирдэхтэр күөх саҕахтар улаҕа өттүлэригэр саһан сытар эҥин эриэккэс, дьикти кэрэ дойдулар сирдэр тустарынан үлүм-салым сибигинэһэллэрэ. Мин тирэхтэр суугуна суугуннарын иһиллии олорон, кутталбыттан уонна үөрүүбүттэн сүрэҕим бигитиргэччи тэбэрэ уонна оннук уоскуйбат, уҕараабат суугун ортотугар ол ыраах сирдэр-уоттар хайдахтарын-туохтарын өйдүү сатыырым. Оччотооҕуга мин арай биир эрэ суол туһунан, бу мастары манна ким олордубута буолуой диэн санаан көрбөт эбиппин. Ол билбэт киһим мастар силистэрин буорга түһэрэригэр тугу баҕара сатаабыта, тугу диэбитэ буолуой, туох эрэх-турах санаалаах буолан кини бу манна хайа мөҥүргэнигэр мастары үүннэрбитэ буолуой. Бу тирэхтэр турар томтордорун биһиэхэ тоҕо эрэ Дюйшен оскуолата диэн ааттыыллара. Ким эмэ атын сүтэрэн көрдүү сылдьан киһини көрсө түһэн «Хайа доҕоор, мин тураҕаспын көрбөтүҥ, көрбүтүҥ буолаарай?» диэн ыйыттаҕына киниэхэ үгүс өттүлэр «Оол, ол үөһээ Дюйшен оскуолатын аттыгар түүн аттар мэччийбиттэрэ, тахса сырыт, баҕар аккын онтон булуоҕуҥ» диэн хоруйдуур буолаллара. Улахан дьон үтүктэн биһиги уолаттар эмиэ тугун-ханныгын толкуйдуу барбакка эрэ «Чэйиҥ оҕолоор, Дюйшен оскуолатыгар барыаххайыҥ, тирэхтэргэ, барабыайдары үргүтэ» дэһэр буоларбыт. Хаһан эрэ бу томторго оскуола баар этэ диэн кэпсииллэрэ. Биһиги ол омоонун да Баттаспатахпыт. Оҕо сылдьаммын мин саатар дьиэ сиҥнибит сирин булларбын диэн төһөтө эмэтэ чүөччэйбитим. Көрдөөбүтүм да, тугу да булбатаҕым. Онтон сыгынньах томтору тоҕо Дюшен оскуолата диэн ааттыылларын муодарҕааммын мин биирдэ кырдьаҕастартан ол Дюшен диэн кимин туһунан ыйыппытым. Онуоха биир кырдьаҕас аанньа ахсарбатахтыы сапсыйан кэбиспитэ. Дюшен диэн кимий даа? Ээ, оттон кини билигин да манна олорор ээ, доҕолоҥ, барааннар аймахтара. Өрдөөҕүтэ этэ, Дюшен оччолорго комсомолец этэ. Ити томторго ким эрэ бырахпыт сарайа турара. Дюшен онно оскуола аһан оҕолору үөрэппитэ. Оскуола диэхтээн аата эрэ буоллаҕа дии. Оо, дьэ дьикти күннэр-дьыллар этилэр. Оччолорго ат сиэлиттэн тутуһан атаххар иҥэһэни кэтэр буоллуҥ да бэйэҥ бэйэҕэр тойоҥҥун. Дюшен эмиэ оннуга. Төбөтүгэр оннук санаа көтөн түспүтэ да оҥорбута. Билигин ол сарай дуомуттан кирпииччэ да тооромоһун булуоҥ суоҕа. Туһата диэн арай ол аата эрэ хааллаҕа. Мин Дюшены аанньа билбэппин. Мин өйдүөхпэр кини хайы-үйэ сааһырбыт, үрдүк уҥуохтаах, томороон көрүҥнээх, токуруйан түспүт сабыстаҕас хаастаах киһи этэ. Кини дьиэтэ оччолорго өрүс уҥуоргу өттүгэр иккис биригээдэ уулуссатыгар баара. Мин айыылбар олорор эрдэхпинэ Дюшен колхоз мирабынан, мираб диэн нүөлсүтэр систиэмэни үлэлэтэр киһинэн үлэлиир буолан наар хонууга быралыйара. Ыҥыырыгар улахан кэтмиэни төргүүлэнэн баран хаһан эмэ биһиги уулуссабытынан ааһан эрэр буолара. Ата даҕаны хайдах эрэ бэйэтин курдук уҥуох тирии буолбут, дьабайбыт аттаах, атахтаах этэ. Дьүүшшэн кырдьан баран почта таһааччы буолбута дииллэрэ. Чэ, ити итинэн буоллун. Мин атыны этээри гынабын. Мин оччотооҕу санаабар комсомолец диэн үлэтинэн да, тылынан-өһүнэн да сытыы-хотуу джигит, айыы дьонуттан барытыттан саамай кылааннаахтара, мунньахха да тыл этиэн сөптөөх, хаһыакка да күөх көппөлөр уонна хоро таһааччылар тустарынан суруйар кыахтаах киһи буолуохтаах этэ. Ол иһин ити саҥата-иҥэтэ суох, сэпсэгир бытыктаах киһи хаһан эрэ комсомолец буола сылдьыбытын, өссө буолаары буолан, киһи бачча муодаргыан туһугар бэйэтэ кыра үөрэхтээх эрээри, оҕолору үөрэппитин хайдах да сатаан өйдөөбөт этим. Суох, ити мин өйбөр сатаан киирбэт этэ. Кырдьыгынан эттэххэ, итини биһиги айыыбытыгар кэпсэнэр үгүс үһүйээн сэһэннэртэн биирдэстэрэ буоллаҕа диирим. Онтум баара барыта адьас атын буолан таҕыста. Ааспыт күһүн Айыырбыттан телеграмма туппутум. Биир дойдулаахтарым миигин колхуос бэйэтин күүһүнэн туппут саҥа оскуолатын үөрүүлээх аһыллыытыгар ыҥырбыттара. Мин сонно тута барарга быһаарынным. Биһиги айыылбыт маннык үөрүүлээх күнүгэр хайдах тэһийэн дьиэбэр олоруохпунуй? Өссө хас да күн эрдэ бардым. Онно-манна сылдьан, көрөн-истэн саҥа ойуулары оҥортуоҕум дии санаабытым. Ыҥырыллыбыт дьоннор истэригэр Сулайманова, Сулайманова академигы эмиэ көһүтэллэр эбит. Миэхэ кини манна биир эмэ хонон баран Москвалыахтаах диэбиттэрэ. Ити билигин аатырбыт-суолурбут дьахтар оҕо эрдэҕинэ биһиги айылбытыттан куоракка барбытын билэр этим. Куоракка олохсуйан баран мин кинини кытта билсибитим. Кини хайы-үйэ аҕамсыйа барбыт, сонообут этэ, ньылҕаарчы тарааммыт баттаҕар маҥан сурааһыннара хойуутук түһэн эрэллэрэ. Биһиги аатырбыт биир дойдулаахпыт университет кафедратыгар сэбиэдиссэйдиирэ, философияҕа лекция ааҕара, академияҕа үлэлиирэ, сотору-сотору омук сиригэр бара сылдьара. Биир тылынан эттэххэ улахан түбүктээх киһи этэ. Онон кинини кытта лаппа чугастык кыайан билсибэтэҕим буолан баран, хас сырыы аайы ханна да көрсүбүппүт иһин кини куруутун биһиги айыылбыт олоҕун сэргээн ыйыталаһара уонна хайаан да кыратык да буоллар мин үлэлэрим тустарынан санаатын этэрэ. Мин биирдэ харса суохпун киллэрэн киниэхэ эппитим. Алтынай Сулаймановна, эн айыылгар бара сылдьыаҥ, биир дойдулаахтаргын көрсүҥ этэ буоллаҕа дии. Эйигин онно бары билэллэр, эйигинэн киэн тутталлар. Ол гынан баран Үксүлэрэ сураххынан эрэ билэллэр уонна биһиги аатырбыт учуонайбыт биһигиттэн тэйиэстиир, Куркуреу суолун умнубут быһыылаах диэн саҥа-иҥэ да баар буолааччы. Онуоха Алтынай Сулаймановна курустук сонньуйан кэбиһэн баран «Бара сылдьыахха син этэ» диэбитэ. Мин бэйэм да Куркуреуга сылдьыбыт киһи дии санаабытым ыраатта, сылдьыбатах да үйэ буолла. Айылга аймахтарым суоҕун суохтар да, ол туох буолуой, хайаан да бара сылдьыам, сылдьыах тустаахпын. Төрөөбүт-үөскээбит сирбин олус аҕынным. Академик Сулайманова оскуола үөрүүлээх мунньаҕа буолаары аҕай турдаҕына айылга кэлбитэ. Холкуостаахтар түннүгүнэн кини массыынатын көрөөт бары таһырдьа кутуллан тахсыбыттара. Билэрдиин-билбэттиин, оҕолуун-кырдьаҕастыын бары илии тутуһуохтарын баҕараллара. Алтынай Сулаймановна итинник көрсүһүүнү көһүппэтэх буолан мин көрүөхпэр мух-мах буолбута. Илиитинэн түөһүн саба туттан баран дьоҥҥо тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу сыана диэки президиумҥа дьон быыһынан арыычча дьулуруйан баран испитэ. Алтынай Сулаймановна бэйэтин үйэтигэр бука элбэх үөрүүлээх мунньахтарга сылдьыбыта уонна кинини бука куруутун да үөрүүнү, ытыктабылы кытта көрсөллөрө эбитэ буолуо. Ол да буоллар манна көннөрү тыа сирин оскуолатыгар биир дойдулаахтара үөрэ-көтө көрсүбүттэриттэн олус уйадыйбыта, долгуйбута, наар хараҕын уутун кистии сатыы олорбута. Мунньах үөрүүлээх чааһын кэнниттэн пионердар бэйэлэрин ыалдьыттарыгар кыһыл хаалтыс баайдылар, сибэкки туттардылар уонна саҥа оскуола бочуотун кинигэтин кини аатынан арыйдылар. Ол кэнниттэн оскуола самодеятельноһын олус кэрэхсэбиллээх, көрдөөх концера буолбута. Онтон оскуола директора биһигини ыалдьыттарын, учууталлары уонна колхоз активистарын бэйэтин дьиэтигэр ыҥыртаабыта. Онно эмиэ Алтынай Сулаймановна кэлбититтэн үөрүүлэрин тоҕо-хоро биллэрбиттэрэ. Кинини көбүөр киэргэллээх саамай бочуоттаах миэстэҕэ олордубуттара уонна төһө кыалларынан киниэхэ ытыктабылларын биллэрэ сатаабыттара. Маннык үөрүүлэргэ өрүү буоларын курдук элбэхтик күүгүнэспиттэрэ, ыалдьыттар күө-дьаа кэпсэппиттэрэ, алгыс алҕаан, үрүүмкэ көтөхпүттэрэ. Ол икки ардыгар олохтоох уолчаан киирэн дьиэлээх киһиэхэ дьаарыстаммыт телеграммалары туттарбыта. Телеграммалар илииттэн илиигэ барбыттара урукку үөрэнээччилэр бэйэлэрин биир дойдулаахтарын оскуола аһыллыытынан эҕэрдэлээбиттэр. Иһит эрэ бу телеграммалары Дюйшен оҕонньор аҕалтаата дуо диэн директор ыйыппыта. Кини, диэбитэ уол, суолум устатын тухары аппын таһайа айаннаатым диир, дьон барыта баарына аахтыннар диэн мунньаҕы баттаһа кэлэ сатаахтаабыта кыратык хойутаабыт биһиги аксакаалбыт ытык кырдьаҕаспыт хомойбута сүрдээх. Хай оттон онно тугу гына турарый, атыттан түһэн киирэ оҕустунууй? Уолчаан Дюшены ыҥыра таҕыста. Миигин кытта сэргэстэһэ олорор Алтынай Сулаймановна тоҕо эрэ өрүкүнэйэ түстэ уонна эмискэ тугу эрэ санаан кэлбит киһилии хайдах эрэ одуу баҕайытык «Ити ханнык Дюшен туһунан кэпсэтэллэрий?» диэн миигиттэн ыйытта. Кини колхоз почтальона Алтынай Сулаймановна эн Дүйсэн оҕонньор билэҕин дуо? Кини быһаарыыта суохтук кэҕис гынна, онтон тураары гынан эрдэҕинэ түннүк аннынан ким эрэ атын туйаҕын тыаһа тибигирээн ааста уонна уолчаан төннөн киирэн дьиэлээх киһиэхэ эттэ: «Ыҥырдым да баран хаалла. Агай, убай диэн кэриэтэ аҕа киһиэхэ этиллэр тыл. Агай, өссө да сурук тарҕатардаах эбит. Чэ, тарҕаттын, кинини тардар наадата суох. Кэлин кырдьаҕастары кытта олорсуоҕа, ким эрэ сөбүлээбэтэхтик саҥарда. Оо, оо, эн биһиги Дюшеммытын билбэккин, кини кытаанах сокуоннаах киһи, үлэтин бүтэрэ илигинэ ханна да барыа суоҕа. Кырдьык да муокас киһи, сэрии кэнниттэн госпиталтан тахсыбыт, Украинаҕа үһү ол, уонна онно олохсуйан хаалбыт, манна эргиллэн кэлбитэ 5 эрэ сыл буолла, дойдубар өлөөрү кэллим диир. Үйэтин тухары чороҥ соҕотох. Кини билигин киириэ баар эбит, ээ чэ буоллун диэн баран дьиэлээх киһи сапсыйан кэбистэ. Табаарыстар хаһан эрэ биһиги ким эмэ өйдүүр эбитэ дуу, Дүүшшэн оскуолатыгар үөрэммиппит ээ диэн баран Айыыл биир ытыктабыллаах киһитэ бакаалын көтөхтө. Оттон кини бэйэтэ даҕаны алфавит букватын барытын билбэтэ эбитэ буолуо, инньэ дии-дии саҥара тура турар киһи харахтарын симириччи көрүтэлээтэ уонна төбөтүн хоҥкуҥнатта. Кини дьүһүнэ муодарҕаабыт да элэктээбит да курдуга. Кырдьык ээ ити, хас да киһи саҥата сэҥээрдэ. Тулалыыр дьон күлсэ түстүлэр. Дьэ диэххэ дылы, оччотооҕуга Дүүшэн тугу-тугу мыыдарастаабатаҕа буолуой, оттон биһиги кинини кырдьык-хордьук учуутал киһинэн ааҕар этибит ээ. Күлсүү тохтообутун кэннэ били бакаалы көтөхпүт киһи салгыы саҥарда: «Оттон бу билигин дьон биһиги харахпыт ортотугар үүнэн таҕыстылар, Алтынай академик, дойдуга бүтүннүүтүгэр биллэр киһи буолла. Биһиги барыбыт кэриэтэ орто үөрэхтэннибит, оттон үгүстэрбит ордук үрдүк үөрэхтэннилэр. Бүгүн биһиги бэйэбит айылбытыгар саҥа орто оскуоланы астыбыт, соҕотох ити даҕаны олох төһөлөөх уларыйбытын этэр. Чэйиҥ биир дойдулаахтарым, хойутун хойут даҕаны Куркурееву уолаттары-кыргыттары бэйэлэрин үйэлэрин бастыҥ дьонноро буолалларын туһугар иһиэххэйиҥ. Бары туоһу көхтөөхтүк иирэ хабан, эмиэ күүгүнэһэ түстүлэр. Арай Алтынай Сулаймановна эрэ туохтан эрэ олус кыбыстан, кытаран хаалла уонна бакаалыгар уоһун эрэ тириэртэ. Ол гынан баран көтөҕүллүбүт дьон барахсаттар бэйэлэрин кэпсэтиилэригэр буолан, кини хайдах буолбутун аахайбатылар. Алтынай Сулаймановна хаста да чаһыытын көрөн ылла, онтон ыалдьыттар таһырдьа тахсыбыттарын кэннэ көрбүтүм, Кини дьонтон барытыттан тэйиччи арык аттыгар тиийэн, сыыр диэки күһүҥҥү саһарбыт тирэх мастар тыаттан хоҥкуҥнаһа турар сирдэрин тобулу көрөн турара. Киирэн эрэр күн ыраах тумарыктыйан көстөр истиэп күөх кыыһаан дьураатыгар түспүт. Ол онтон уҕараан эрэр сырдыгын ыытан, тирэхтэр чыпчаалларын өлбөөдүччү санньыардык кытара дьааһыйбыт. Мин Алтынай Сулаймановнаҕа тиийдим. Билигин сэбирдэхтэрин түһэрэн эрэллэр. Ити тирэхтэри саас көҕөрөллөрүгэр үгэнигэр көрөрүҥ эбитэ буоллар диэтим киниэхэ. Мин эмиэ ону саныы турабын, Алтынай Сулаймановна үөһэ тыынна уонна саҥата суох турбахтаан баран бэйэтэ бэйэтигэр этэр курдук эбэн биэрдэ: «Даа, ханнык да тыынар тыыннаах барыта бэйэтэ сааскылаах, бэйэтэ күһүҥҥүлээх. Кини харахтарын тула үгүс кыра мыччыртаҕас түспүт, кэхтэн эрэр сирэйигэр курус санньыар барык көстөн ааста. Кини тирэхтэрэ хайдах эрэ дьахтардыы олус амарахтык, аһыммыттыы көрөн турара. Мин эмискэ Сулайманова академигы буолбакка, үөрүүгэ да, хомолтоҕо да субу судургутук көстөр саамай боростуой киргиз дьахтар турарын көрө түспүтүм. Билигин бу учуонай дьахтар биһиги ырыабытыгар туойулларын курдук саамай үрдүк хайа чыпчаалыттан да үөгүлээбитин тиийбэт үөрэн сааһын өйдөөн кэллэ быһыылаах. Кини тирэхтэри көрөн туран тугу эрэ этиэн баҕаран баран тохтоото быһыылаах. Илиитигэр тутан турар ачыкытын хап-сабар кэтэ оҕуста. Москвалыыр поезд манан 11-гэ ааһар этэ дуу? Ээ, түүн 11-гэ. Оччоҕо мин хомунарым уолдьаспыт. Тоҕо тиэтэйдиҥ, Алтынай Сулаймановна, эн манна хас да хонуох буолбутуҥ дии. Дьон ыытыахтара суоҕа. Суох, мин тиэтэллээх наадалаахпын, сибилигин бардахпына сатанар. Биир дойдулаахтара төһө да хаал дии сатаабыттарын, төһө да хомолтолорун эппиттэрин истибэккэ Алтынай Сулайманова Мановна булгу барар буолбута. Ол икки ардыгар боруҥуй буолбута, хомойуу бөҕөнү хомойбут биир дойдулаахтара киниттэн аныгы кэлиибэр нэдиэлэ, баҕар оннооҕор өр да буолуоҕум диэн тылын ылан баран массыынаҕа олордубуттара. Мин Алтынай Сулаймановнаны станцияҕа диэри атаара барбытым. Алтынай Сулаймановна тоҕо бачча эмискэччи тиэтэйбит буоллаҕай? Дойду дьонум буолаары буолан маннык кэмҥэ хоргутуннарар, мин санаабар, сиэргэ да сөбө суохха дылы. Аара киниттэн хаста да ити туһунан ыйытаары гынан баран туттуммутум. Мэнээк ол уһары сөбүлүө суоҕа диэн симиттэн ыйыппатаҕым диэххэ сатаммат, кини син биир тугу да этиэ суоҕун өйдөөбүтүм, ол иһин ыйыппатаҕым. Кини суол устатын тухары туох эрэ улахан санааҕа түһэн, саҥата суох айаннаабыта. Ол эрээри станцияҕа тиийэн баран ыйыппытым: Алтынай Сулаймановна, туохтан эрэ санааҥ алдьанна дуу, аны биһигиттэн хоргуппутуҥ буолаарай? Туох диэн эттэххиний, инньэ эрэ дии санаамаҥ, кимтэн хоргутуохпун сөбүй, арай бэйэм бэйэбиттэн дуо? Кырдьык бэйэбиттэн арааһа хоргутуохпун сөп этэ. Дьэ ити курдук Алтынай Сулаймановна баран хаалбыта. Мин куоракка киирэн баран аҕыйах хонугунан киниттэн соһуччу сурук туппутум. Санаабытым курдук буолбута, Москваҕа уһуур буоллум диэн быһааран баран Алтынай Сулаймановна суруйбут. Улахан наадалаах уонна суһал дьыалаларым элбэхтэр да буоллар, мин ону барытын тохтотон туран эйиэхэ бу суругу суруйарга быһаарынным. Өскөтүн мин манна суруйарбын киһи сэргиэн курдук эбит да буоллаҕа дии санаатаххына, мин эйиэхэ тугу кэпсиирбин барытын бар дьоҥҥо тириэрдэр туһугар бу суругу хайдах туһанар туһунан толкуйдуургар олус көрдөһөбүн. Мин ону биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эрэ буолбатах, дьоҥҥо барытыгар, ордук ыччакка наадалаах дии саныыбын. Бэрт өр толкуйдааһын кэнниттэн оннук санааҕа кэллим. Бу бар дьон иннигэр мин иэс кэс тылым. Мин бэйэм ытык иэспин төлүөх тустаахпын. Бу туһунан төһө элбэх киһи билэр да, соччонон мин санаам чэпчиэҕэ. Миигин кыбыһыннарыам диэн куттаныма, тугу да кистээмэ. Хас да күн устата мин наар кини суругун эрэ туһунан санаан тахсыбытым. Ол гынан арай Алтынай Сулаймановна бэйэтин аатыттан эрэ кэпсээтэхпинэ сөп буолсу диэн тобуллум. Ол 1924 сыллааҕыга этэ. Соннук. Чахчы ол дьыл. Билигин биһиги колхуоспут баар сирэ оччотооҕуга дьадаҥы джатаакчылар Дыжатаакчы сүөһү сүөһүтэ суох буолан сайынын да кыстык сирдэриттэн көспөт дьадаҥы ыаллар. Олохсуйбут кыракый айыыллар этэ, ол саҕана мин 14-үм этэ. Аҕам бокуонньук тастыҥ быраатыгар олорорум, ийэм эмиэ суоҕа. Өссө күһүн сэниэ ыаллар хайаҕа кыстык сирдэригэр көспүттэрин кэнниттэн сотору буолаат биһиги айыылбытыгар саллаат синиэллээх, ким да билбэт уола кэлбитэ. Синиэлэ тоҕо эрэ хара сукунанан тигиллибит буолан мин өйбөр хатанан хаалбыта. Биһиги суолтан-иистэн тэйиччи хайа тэллэҕэр кирийэн сытар айылбытыгар хааһына синиэллээх киһи кэлиитэ улахан сонун буолбута. Бастаан кинини армияҕа командирынан сылдьыбыт, онон айыылга да начальник буолуохтаах үһү дэспиттэрэ. Онтон кэлин билбиппит кини төрүкүтүн да командир буолбатах, хата били бэрт өрдөөҕүтэ сут саҕана айыылтан тимир суолга баран сүтэн хаалбыт Таштанбек уола буолан тахсыбыта. Чэ ол кини уолун Дюйшены манна оскуола аһан оҕолору үөрэт диэн ыыппыттар үһү. Ол саҕана оскуола, үөрэх диэн тыллары сонун тыллар буолан, дьон туохтарын-ханныктарын оччо-бачча өйдөөбөт да этилэр, сорохтор ити сураҕы итэҕэйэллэрэ, сорохтор оҕо-дьахтар хобугунаһыыта дииллэрэ, онон бука оскуола туһунан төрүт да умнуохтара эбитэ буолуо, ону баара арай сотору дьону мунньахха ыҥырдылар. Мин убайым өр мөҕүтүннэ, эмиэ ол туохпут мунньаҕай Ол-бу солуута суоҕунан киһини сүгүн үлэлэппэттэрэ баар ээ. Ол да буоллар атын ыҥыырданан, бэйэтин тос курдук сананар эр киһи быһыытынан мунньахха атынан барда. Ыалларбыт оҕолорун кытта мин эмиэ кини кэнниттэн саппай үктэстим. Өрүү мунньах буолар томторугар биһиги аҕалаһан-мэҕилэһэн, сырсан тиийиибитигэр онно бөлүөхсэн турар сатыы уонна аттаах дьоннор иннилэригэр били хара синиэллээх кубаҕай уол хайы-үйэ тыл этэ турара. Биһиги кини санаатын, саҥатын кыайан истибэт буоламмыт, чугас киирдибит, ол икки ардыгар биир илдьиркэй сонноох оҕонньор утуйан туран соһуйбут курдук саҥара турар киһини быһа түһэ оҕуста: «Иһит эрэ, тоойуом» диэн кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии чабыгыраата. Урут оҕолорум муллаалар, мулла диэн Орто Азияҕа таҥара дьиэтин үлэһитэ, муллаалар үөрэтэр буолаллара. Оттон эн аҕаҕын биһиги билэр этибит, эмиэ бэйэбит курдук кулут, кумалаан киһи этэ. Этиэҥ буолаарай, хайа ыккардыгар эн муллаа буола оҕустуҥ? Мин муллаа буолбатахпын, аксакаал, мин комсомолецпын. Дьүшэн түргэнник хоруйдаата: «Аны билигин оҕолору муллаалар үөрэтиэхтэрэ суоҕа, учууталлар үөрэтиэхтэрэ. Мин армияҕа сылдьан ааҕа-суруйа үөрэммитим, ол да иннинэ кыратык үөрэммитим. Мин дьэ оннук муллаабын. Оттон бэйэ эрэ, маладьыас!» биһириир саҥалар иһилиннилэр. «Онон дьэ бу комсомол эһиги оҕолоргутун үөрэттэрэ миигин ыытта. Онуоха ханнык эмэ дьиэ наада. Мин биллэн турар эһиги көмөҕүтүнэн ол сыыр үрдүгэр турар эргэ көньүүһүнэҕэ оскуола тэрийиэххэ сөп дии саныыбын. Дьоннорум ону эһиги туох дии саныыгытый? Дьон бу туора сиртэн кэлбит киһи туохха-туохха тириэрдээри гынарын өйдүү сатаабыттыы саараҥнастылар. Оттон Тордуок Сатымкул диэн туохха да иннинэн буолбатын иһин итинник хос ааттаммыт киһи саҥа таһаарда. Кини ыҥыырын хоҥсуоччутугар тоҥонохтуу түһэн олорон хам-хаадьаа тииһин быыһынан силлээн чыыр гыннара-гыннара кэпсэтиини иһиллээбитэ ыраатта. «Тохтоо эрэ, уолчаас!» диэтэ Сатымкул, тугу эрэ кыҥаан эрэр курдук хараҕын симириктии-симириктии. «Эн, хата эт эрэ, ол оскуола биһиэхэ туох наадалааҕый?» «Хайдах туох?» Дүүшүөн мух-мах буолла. Кырдьык даҕаны, дьон быыһыттан ким эрэ хабан ылла. Ону истээт бары эмискэччи саамылаһа күүгүнэһэ түстүлэр. Биһи былыр-былыргыттан диххан, диххан сири оҥостооччу бааһынай, үлэтинэн тыыннаах олоробут. Биһигини китимиэн аһатар, биһиги оҕолорбут да оннук олоруохтара. Эмиэ туохтарын үөрэҕэй? Үөрэх тойотторго наада. Биһиги кыра-хара дьоммут, адьас төбөбүтүн һынньыма. Саҥа-иҥэ ах барда. Хайа, ама, оҕолоргут үөрэнэллэрин утараҕыт дуо? Дюшен ыксаан, тулалаан турар дьон сирэйдэрин сириччи көрүтэлии ыйытта. Утарар да буоллаххытына, күүскүтүнэн үөрэтээри гынаҕын дуо? Оннук кэм ааспыта, аны биһиги көҥүл дьоммут, бэйэбит сөбүлүүрбүтүнэн олоруохпут. Дюшен сирэйэ кубарыс гына түстэ, салҕалас тарбахтарынан синиэлин күрүчүөктэрин турута тыытан, гимнастеркатын сиэбиттэн түөрт гына суулуу тутуллубут илиис кумааҕыны таһааран тиэтэлинэн тэнитэ тутаат өрө уунна. Ол аата эһиги бу оҕону үөрэтэр туһунан этиллибит советскай былаас бэчээтэ ууруллубут кумааҕытын утарар буоллаххыт. Оттон эһиэхэ ким сири, ууну биэрбитэй, ким көҥүлү биэрбитэй? Чэйиҥ, ким советскай былаас сокуонун утарарый? Ким? Этиҥ! Кини этиҥ диэн тылы олус дуорааннаахтык, саталлаахтык кыламмытыттан ити тыл буулдьа курдук күһүҥҥү сылаас намыын салгыны тобулу көтөн хайаҕа тиийэн саа тыаһын курдук саалынна. Ким да тыл ыһыктыбата, дьон төбөлөрүн нөрүтэн иһийэн турдулар. Биһиги дьадаҥыларбыт, Дюшен аны оргууйдук саҥарда, биһигини үйэ тухары тэпсибиттэрэ, атаҕастаабыттара, биһиги хараҥаҕа олорбуппут. Билигин советскай былаас биһигини сырдыгы көрдүннэр диир. Биһигини ааҕар, суруйар буоллуннар диир. Ол туһуттан оҕолору үөрэтиэххэ наада. Дьүшшүөн кэтэһэн тохтоото, онуоха били хайдах муллаа буолбуккунуй диэн ыйыппыт илдьиркэй сонноох оҕонньор иллэһэр киэбинэн ботугураата: «Чэ буоллун, оннук баҕарар буоллаххытына үөрэт, биһиэхэ туох буолуой, биһиги сокуону утарбаппыт. Оттон мин эһигини көмөлөһүҥ диэн көрдөһөбүн. Биһиги ити хайаҕа турар баай көньүүһүнэтин өрөмүөннүөхпүтүн наада, үрэҕи күргэлиэххэ наада, оскуолаҕа мас наада. Тохтоо, джигит, наһаа да хаҥылгын, Дюшены хадаар сатыҥкуул быһа түстэ. Кини тииһин быыһынан силлээн чыыр гыннараат, кыҥаан эрэр курдук эмиэ хараҕын симириҥнэттэ. Дьэ ити эн оскуола аһыаҕым дии-дии айыыл муҥунан айдаараҕын. Оттон бэйэҕин көрөр буоллахха, кэтэр сонуҥ да, миинэр атыҥ да, ытыс саҕа хоруппут сириҥ да, тэлгэһэҕэр сөмүйэнэн ааҕыллар сүөһүҥ да суох. Дьэ хайдах олох олоруом дии саныыгыный, күндү доҕоччуок? Атын дьон үөр сүөһүлэрин күрэтиэҥ иһин, биһиэхэ оннукпут суох ээ, үөрүүнэн сүөһүлээхтэр хайаҕалар. Дьүшшүөн туох эрэ диэн кытаанахтык эппиэттээри гынан баран кыатанан хайдах эмэ олоруом, хамнас ылыаҕым диэтэ. Аа, хара бастааҥҥыттан инньэ диэҥ этэ буоллаҕа дии, диэн баран Сатымкул бэйэтиттэн бэйэтэ олус астынан, кыайбыт-хоппут киэбинэн ыҥыырыгар чонос гынна. Барыта туга-ханныга дьэ билиннэ. Эн, джигит, бэйэҥ үлэҕин бэйэҥ оҥор, бэйэҥ хамнаскар оҕолору бэйэҥ үөрэт. Хааһына харчыта элбэх, Биһигини тыытыма, таҥара көмөтүнэн биһиэхэ бэйэбитигэр да түбүк баардыҥы соҕус. Инньэ диэт Сатымкул атын эргилиннэрдэ да дьиэлии турда. Атыттар эмиэ кинини батыстылар. Дүүшэн буоллаҕына илиитигэр кумааҕытын туппута туппутунан туран хаалаахтаата. Эрэйдээх ханна да барар-кэлэр сирин билбэккэ турда. Мин Дюшены аһыммытым. Харахпын араарбакка кинини одуулуу турдахпына убайым ааһан иһэн миигин хаһыытаата: «Арбайа сытыйан баран бу тугу гына аппайан тураҕын, дьиэҕэр бара оҕус!» Мин оҕолорбун сырыстым, көр да маны кинилэрдиин мунньахсыт буола охсубуттар дии. Нөҥүө күнүгэр биһиги кыргыттар уу баһа сылдьан үрэх кытыытыгар Дюшены көрбүппүт. Кини илиитигэр күрдьэхтээх, китмиэннээх, сүгэлээх уонна ханнык эрэ хаарбах солуурдаах үрэҕи кэһэн уҥуор туораан эрэрэ. Ол күнтэн ыла хас сарсыарда аайы суос-соҕотох хара синиэллээх киһи Дюшен ыллык суол устун сыыр үрдүнээҕи хаалбыт көньүүһүнэн диэки тахсан эрэр буолара. Ыкса киэһэ эрэ Дюшен аллараа айылгы түһэрэ. Биһиги сотору-сотору кини курай оту эбэтэр солуома бөҕөнү өрөһөлүү сүгэн иһэрин көрөрбүт. Дьон кинини ыраахтан көрдөхтөрүнэ иҥэһэлэригэр тирэнэн өгдөйөн баран Илиилэринэн чарапчылана-чарапчылана муодарҕаан кэпсэтэллэрэ: «Доҕоор, ол Дюшин учуутал сүгэһэрдээх баран иһэр дуу, ханнык дуу? Кини, ээ, барахсан, учуутал үлэтэ эмиэ бадаҕа минньигэһэ суох ээ. Ама дуу, көрбөккүн дуо төһөлөөҕү сүкпүтүн? Баай хамначчыта итинтэн ордугу сүкпэт. Оттон мунньахха тыл этэрин истиэҥ этэ, ким да итинник эппэт. Ити киниэхэ бэчээттээх кумааҕы баар, онтуката күүс угар. Биирдэ биһиги үгэспитинэн айыыл үрдүнэн хайа тэллэҕэр ыттан, кии хомуйан, куулларбытын тобус-толору симинэн баран төннөн иһэммит оскуолаҕа туораатыбыт, учуутал тугу гынарын билиэхпитин баҕарбыппыт. Туойунан симэн оҥоһуллубут эргэ сарай урут баай көньүүһүнэтэ этэ. Кыһынын манна хаарга силбиккэ төрөөбүт биэлэри туталлара. Советскай былаас кэлбитин кэннэ баай ханна эрэ көһөн барбыта, көньүүһүнэтэ ол курдук быраҕыллан хаалбыта. Манна ким да сылдьыбат буолан тула өттө барыта ытырыык отунан хатыылаах эрбэһинэн бүөлүү үүммүтэ. Оттон билигин сыыс от силиһиттэн түөрэ үргэнэн баран тэйиччи биир сиргэ чөмөхтөммүт, тэлгэһэ ыраастаммыт, көөрүттүбүт ардах суурайбыт эркиннэрэ туойунан сыбаммыттар, урут куруутун биир эрэ тиэрбэстэн иҥнэн турбут, хаанньары тардыбыт, сахсыйан хаалбыт аан абырахтанан оннугар олордуллубут. Биһиги сынньана түһээри куулларбытын сиргэ түһэртэ кытта аан аһылынна уонна туойунан дэлби биһиллибит Дюшен тахсан кэллэ. Биһигини көрөн дьиктиргээтэ, онтон сирэйин көлөһүнүн сотто-сотто эйэҕэстик мичээрдээтэ. «Бу хантан иһэҕитий, кыргыттар?» Биһиги куулларбыт тастарыгар сиргэ олорон толлон сирэй-сирэйбитин көрсөбүт. Дюшен симиттэн саҥарбаппытын өйдөөн, санаабытын көтөҕөөрү биһиэхэ хараҕынан имнэннэ. Куулларгыт бэйэҕитинээҕэр улахаттар эбит дии, манна кэлэ сылдьыбыккыт олус үчүгэй, оҕолоор, хайа манна үөрэниэххит турар ээ. Оскуолаҕыт хайа-үйэ бэлэм буолла диэххэ сөп. Субу билигин муннукка оһох сэлбийдим, өссө хоруобуйатын үрдүнэн турба таһаартым, көрөн кэбиһиҥ. Аны кыһыҥҥы оттугу бэлэмниир аны кыһыҥҥы оттугу бэлэмниир хаалла. Чэ, Хайдах эмэ олоруллуо, тула курай эрэ элбэх. Оттон муостаҕа халыҥ гына солуома тэлгэтэн кэбиһиэхпит да, үөрэнэн барыахпыт. Хайа дьэ, үөрэниэххитин баҕараҕыт дуо, оскуолаҕа сылдьыаххыт, сылдьыаххыт дуо? Мин дьүөгэлэрбиттэн аҕа киһи быһыытынан эппиэттииргэ соруннум. Саҥаһым ыыттаҕына сылдьыам, диэтим. Тоҕо ыытыа суоҕай, ыытыа буоллаҕа дии, аатын ким диэний? Алтынай, диэтим ырбааҕым тэллэҕэ алдьаммытын тобугум көстө сылдьан ытыспынан саба тутта-тутта. Алтынай, үчүгэй аат. Кини хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык мичээрдээбититтэн сүрэҕим манньыйарга дылы гынна. Хайаларын оҕотоҕунуй? Мин саҥарбатым, дьон аһынарын сөбүлээбэт этим. Тулаайах убайыгар олорор, дьүөгэлэрим этэн биэрдилэр. Дьэ, онон Алтынаай диэн баран кини эмиэ мичээрдээтэ. Эн атын оҕолору эмиэ оскуолаҕа аҕалтаар, сөп да? Эһиги эмиэ оҕолор, кэлээриҥ. Сөп, убаай. Миигин учуутал диэн ааттааҥ. Оскуолаҕытын көрүөххүтүн баҕараҕыт дуо? Киириҥ, килбигийимэҥ. Суох, биһиги барыахпыт, дьиэбитигэр тиэтэйэбит диэтибит толломмут. Чэ сөп, дьиэҕитигэр тэбиниҥ, үөрэнэ кэллэххитинэ кэлин көрүөххүт. Мин өссө биирдэ баран курай аҕалыам, сырдыгы баттаһа. Быа уонна сиэрпэ ылан Дьүйсэн хонуу диэки барда. Биһиги эмиэ туран куулларбытын ыадаччы сүгэн баран Айыыл диэки бодьоорустубут. Эмискэччи миэхэ санаа киирдэ. Кыргыттаар, тохтооҥ! Дьүөгэлэрбин үөгүлээтим. Киибитин оскуолаҕа тоҕуоҕуҥ, кыһын оттунарга син эбии-сабыы буолуоҕа. Дьиэбитигэр кыһыл ытыспытынан тиийэбит дуу? Бу өйдөөххүн көр эрэ. Биһиги төттөрү баран өссө хомуйуохпут. Кэбис, хойутуохпут, дьоммут мөҥүөхтэрэ. Инньэ дэһэн баран мин тугу диирбин көһүтэ барбакка кыргыттар тиэтэйэ-саарайа дьиэлии турдулар. Билиҥҥэ диэри сатаан өйдөөбөппүн. Ол күн миигин туох да иһит буолла. Дьүөгэлэрим тылбын истибэтэхтэриттэн хоргутаммын хайаан, хайаан да бэйэм тылбар тураары гыммытым дуу, биитэр кыра сааспыттан мин дьулуурбун, мин баҕабын куруубай дьон күргүйдэрэ-көбүөлэрэ уонна тобуурдара хам баттаан сылдьыбыттара бэрт буолан, дьиҥинэн олох да билбэт киһибэр сүрэхпин манньыппыт мичээрин иһин, миигин кыратык итэҕэйбитин иһин, аҕыйах амарах тыл эппитин иһин Тугунан эмэ махталбын биллэрэр санаа көтөн түспүтүттэн гыммытым дуу. Мин үчүгэйдик билэбин, чахчы итэҕэйэбин, мин дьиҥнээх дьылҕам, туох баар үөрүүлээх-көтүүлээх да, эрэйдээх-муҥнаах да олоҕум бүтүннүүтэ чуолаан ол күнтэн, ол кууллаах кииттэн саҕаламмыта. Тоҕо инньэ диэн этэҕиний диэтэххитинэ, мин ол күн олоҕум устатыгар аан маҥнай саараҥныы барбакка, Таһыллартан куттаммакка эрэ бэйэм сөптөөх дии санаабыппын оҥорбутум. Дьүөгэлэрим хаалларан барбыттарын кэннэ мин Дюйшен оскуолатыгар төттөрү сүүрэн тиийэн аан анныгар куулбун сүөкүү охсоот, хотооллор, аппалар устун киик хомуйа буутум быстарынан тэбиммитим. Күүһүм-уоҕум бата сатаабыттыы ханна да барарбын быһаарбакка мэнээк сүүрбүтүм. Түөһүм иһигэр сүрэҕим миигин улууканнаах хоодуот быһыыны оҥордо диэбит курдук олус үөрбүттүү битиргэччи тэппитэ. Үрүҥ күн барахсан эмиэ мин туохтан үөрбүппүн билбит курдуга, кырдьык итэҕэйэбин. Кини мин тоҕо бачча чэпчэкитик, көҥүллүк сүүрэн иһэрбин өйдүүрэ. Кини мин кыракый үчүгэй дьыаланы оҥорбуппун билэрэ. Күн томтордор үрдүлэринэн санньыйбыт этэ да, миигин көрө түһээн, түһээри бытааран, киириэхчэ киирбэккэ турар курдуга. Кини мин суолбун киэргэтэрэ, атахтарым анныгар күрэҥсийбит күһүҥҥү сир эҥин араас кытархай кыыһаан, күөх өҥүнэн оонньоон нэлэһийэн сытара. Икки өттүбүнэн хаппыт чии, степкэ үүнэр үрдүк умнастаах от. От сэппэрээҕэ кыламныы кыыһан ааһара. Күн уота мин абырах дьэрэкээннээбит бишметим Бишмет диэн кылгас сон, кыараҕас сиэхтээх, арыт баата истээх буолар. Кылбаҕар тимэхтэригэр чаҕылыйа умайара. Мин инним диэки бокуойа суох сүүрэн иһэн ис-испиттэн долгуйан, ийэ сиргэ, киэҥ халлааҥҥа, сөрүүн тыалга этэргэ дылыбын: «Көрүҥҥүтүй, миигин! Көрүҥҥүтүй, хайдах курдукпунуй! Мин үөрэниэм! Мин оскуолаҕа барыам уонна атын оҕолору илдьэттиэм!» Төһө өр ол курдук сүүрбүппүн билбэппин, онтон эмискэ кии хомуйуохтаахпын өйдөөн кэллим. Тугум муокаһай, сайыны быһа манна төһөлөөх элбэх сүөһү мэччийдэ, төһөлөөх элбэх кии куруутун хас хардыы аайы баар буолар этэй, ону баара билигин сир ыйыстан кэбиспит диэх курдук буолбут. Баҕар мин көрдүү соруна илигим буолаарай, бииртэн биир сиргэ сүүрэлээн ырааттар ыраатан истэҕим аайы Киим хата аҕыйаатар аҕыйаан барда, мин туран сырдыгы баттаһа куулбун толоруо суохпун дии санаан олус куттанным, тиэтэйдим, чий сэппэрээгин быһынан тиҥсирийдим, нэһиилэ куулум ортотунан эрэ хомуйдум. Ол икки ардыгар күн киирэн, хотоол түргэнник хараҥаран барда. Хонууга хаһан да бачча хойукка диэри сылдьа илигим. Иһийбит, иччитэх томтордор үрдүлэригэр хараҥа түүн кыната барыйда, куттанан хайдах да буолуохпун билбэккэ куулбун санныбар быраҕаат, айыылым диэки сүүрдүм. Олус ынырык этэ, мин арааһа кыланыам, ытыам да эбитэ буолуо ол гынан баран, муодата диэн баара, мин маннык уйаммын дьүшшүөн учуутал көрөрө буоллар туох диэх этэй диэн санаа өйбөр үһү-бада охсулларыттан туттуммутум. Миигин ойоҕоспуттан Кэлэн учуутал одуулуу турарын курдук кэннибин хайыспатарбын ханнык диэн туттуна сатыы испитим. Көлөһүн балаһан аллан, буору-сыыһы бүрүнэн аҕылаан-мэҥилээн дьиэбэр кэлбитим, арыычча өрө тыынан дьиэм боругун атыллаабытым. Уот иннигэр олорор саҥаһым мин диэки суостаахтык өрөһөлөнөн тура кэлбитэ. Кини куһаҕан быһыылаах куруубай дьахтар этэ. «Бу ханна кэбэлийэн хааллыҥ?» дии-дии миэхэ ыган кэллэ. Биир да тылы этитиэх бокуой биэрбэккэ куулбун сулбу тардан ылан киэрлиттэ. «Бу дуо? Бүтүн күнү быһа хомуйбутуҥ. Дьүөгэлэрим буолуохсуттар киниэхэ хайы-үйэ хобулуу охсубуттар эбит. Бу хара ыты оскуолаҕа туох кыйдаан илтэ? Ону тоҕо дьүгэлийэн хаалбатыҥ ол оскуолаҕа? Саҥаһым кулгаахпыттан хаба тардан ылан төбөбүн кэлиилээбитинэн барда. Тулаайах дьиккэр, бөрө оҕотуттан хаһан да ыт тахсыа суоҕа. Үтүө айылаахтар оҕолоро дьиэлэригэр таһаллар, кини буоллаҕына дьиэттэн таһар. Мин эйиэхэ көрдөрүөм оскуоланы өссө биирдэ чугаһаан көрөөр эрэ атахпын тоһута сынньыам, оскуолаламмыккын үчүгэй аҕайдык биллэриэм. Мин саҥарбатаҕым, кыламматарбын эрэ дии санаабытым. Оттон кэлин оһох уотун бэрийэ сылдьан бороҥ куоскабытын оргууйдук имэрийэ-имэрийэ кистээммин саҥата суох ытаабытым. Куоска буоллаҕына мин ытыырбын куруутун билэрэ, биллэр эрэ тобукпар ыстанан тахсара. Мин саҥаһым кырбаабытыттан ытаабатаҕым, суох, Хаһан кырбамматаҕым баарай, саҥаһым миигин оскуолаҕа букатын биэриэ суоҕун өйдөөбүтүм, ол иһин ытаабытым. Итинтэн икки хас хонон баран сарсыарда эрдэ айыылга ыттар үрэн моргустулар, дьон саҥата ньамаласта. Били Дьүшшиэн ыаллары кэрийтээн оҕолору оскуолаҕа хомуйтуу сылдьар эбит. Оччотооҕуга уулусса диэн суоҕа, биһиги оҥоспут түннүктэрдээх буор дьиэлэрбит айыыл устун онно-манна быданан тураллара. Хас ыал ханна сөбүлээбит сиригэр дьиэ туттара. Дюшен уонна кинини батыһа сылдьар оҕолор күө-дьаа буолан ыалтан ыалга киирэллэрэ. Биһиги дьиэбит саамай кытыыга этэ. Мин саҥаспын кытта мас кэлиигэ просо сынньа турарбыт убайым сарай аттыгар оҥкучахха көмпүт сэлиэһинэйин хостуура, кини бурдугун баһаарга илдьээри сылдьара. Биһиги тимир балталааччылар курдук ыарахан сүлүгэспитинэн олбу-солбу охсуталыыбыт, ол да буоллар мин сэмээр учуутал ханна иһэрин көрө турбутум. Биһиэхэ тиийбэккэ төннөн хаалыа диэн куттанарым. Саҥаһым миигин оскуолаҕа биэрбэтин биллэрбин да Дюше манна кэлэн саатар мин ханна олорорбун көрөрө буоллар дии саныырым. Ол иһин испэр биһиэхэ тиийбэккэ эрэ төннүмэ диэн учууталтан ааттаһа турбутум. Дорообо хаһаайка, Эһиэхэ таҥара көмөлөстүн, таҥара көмөлөспөтөҕүнэ бу биһиги саба түһэн көмөлөһүөхпүт. Көрөн кэбис биһиги төһөбүтүн, Дюшен саҥаспын күлэн-оонньоон эҕэрдэлии-эҕэрдэлии үөрэтээри сылдьар оҕолорун батыһыннаран киллэртээтэ. Онуоха саҥаһым тугу эрэ ыпсыыта суох ботугураата эрэ, оттон убайым оҥкучаҕыттан төбөтүн да быктарбата. Дюшен онтон симиттибэтэ. Кини тиэргэн ортотугар сытар хорууда дүлүҥҥэ түс-бас олорунан кэбиһээт харандааһын кумааҕытын ылла. Бүгүн биһиги оскуолаҕа үөрэхпитин саҕалыыбыт. Кыыскыт сааһа хаһай? Саҥаһым тугу да хардарбакка абаккатыгар сүлүгэһинэн кэлиитин маҥыйа түһэн баран сырбатта. Кини кэпсэтиэн баҕарбата көстөн турара. Мин туох-туох буолар диэммин ис иһим барыта мэчэкэлэстэ. Дюшен мин диэки көрөн баран мичээрдээн кэбистэ. Эмиэ били урукку сырыыга курдук мин сүрэҕим сылааһынан нүөлүйбэхтээтэ. Алтынаай сааһын хаскыный кини ыйытта. Мин симиттэн эппиэттээбэтим. Эн тугун наадатай? Туох бэрэбиэркэһит буоллуҥ? Саҥаһым тырытынна. Кини үөрэнэн көрүлүүр иллэҥэ суох, бэл тулаайах буолбатах, Аҕалаах ийэлээх да оҕолор үөрэммэттэр. Бу үөр төбөттөрү хомуйбут эбиккин дии, онтукаларгын оскуолаҕа үүрэн илт ээ, оттон манна наадаҥ суох. Дүүшшиэн ойон турда. Тугу дииргин өйдүү-өйдүү саҥар. Кини тулаайах хаалбытыгар буруйдаах үһү дуо? Биитэр тулаайахтар үөрэниэ суохтаахтар диэн сокуон баар дуо? Мин эн сокуоннаргын билиэхпин баҕарбаппын. Мин сокуоннарым туспалар. Эн миигин такайыма. Биһиги сокуоммут биир, өскөтүн бу кыыс эйиэхэ наадата суох буоллаҕына, кини биһиэхэ, советскай былааска наада, оттон биһиги, биһигини утара бардаххына, такайыахпыт даҕаны. Бу эн хантан кэллиҥ? Маннык бэйэлээх начаалынньык, саҥаһым киирсэрин Киирсэрдии киэптэнэн биил баттанна. Эн биллэххинэ, кинини ким бас билиэх тустааҕый? Кинини мин аһатабын, таҥыннарабын дуу? Биитэр бырдьаагы уола бэйэҥ эмиэ илэчиискэ эн дуу? Ол кэмҥэ оҥкучах иһиттэн синньигэс биэриитигэр диэри сыгынньах убайым тахсан кэлбэтэҕэ буоллар, ити киирсии тугунан-тугунан бүтүө эбитин киһи билбэт. Дьиэлээх эр киһи баарына кэргэнэ туораттан киирсиэ суохха киирсэрин убайым адьас сөбүлээбэт этэ. Ол туһуттан кэргэнин олус баламаттык кырбыыра. Бу да сырыыга кини кыынньыбыт быһыылааҕа. «Эй, дьахтаар!» Кини оҥкучахтан оронон тахса-тахса бааҕынаата. «Хаһааҥҥыттан ыла эн дьиэ баһылыга буолбуккунуй? Хаһааҥҥыттан ыла бэйэҥ дьаһайар буолбуккунуй? Мэнээк лахсыйа, лахсыйа турума, үлэҕин үлэлээ. Оттон бу эн, Таштанбек уола, кыыһы илдьэ бар, үөрэт да үөлэн да сиэ уонна мантан киэр буола тарт. Көрдүҥ дуо, кини оскуолаҕа илэчийиэ үһү, оттон дьиэҕэ-уокка ким үлэлиир, соҕотоҕун мин дуо? саҥаһым энэлийдэ. Эрэ дьаҕарыйан кэбистэ. Эттим да бүтэр. Куһаҕан да үчүгэйэ суох буолбат, мин оскуолаҕа аан маҥнай дьэ ити курдук киирбитим. Ол күнтэн ыла хас сарсыарда аайы Дьүлшен ыаллары кэрийттээн биһигини хомуйар буолбута. Оскуолаҕа аан маҥнай кэлбиппитигэр учуутал биһигини муостаҕа тэлгэтиллибит солуомаҕа олордуталаан баран, хас биирдиибитигэр тэтэрээт, харандаас уонна кыракый хаптаһын туттартаата. Хаптаһыҥҥытын тобуккутугар ууруҥ, суруйаргытыгар үчүгэй гына, Дьүлшен быһаарда. Онтон эркиҥҥэ нуучча киһитин мэтириэтэ сыһыарыллан турарын көрдөрдө. Бу Ленин диэтэ кини. Мин ол мэтириэти үйэм тухары өйдөөн хаалбытым. Кэлин итинник мэтириэти мин тоҕо эрэ ханна да көрбөтөҕүм. Ол иһин мин бэйэбэр, бэйэм бэйэбэр Дюшен гиэнэ диэн ааттыыбын. Ол мэтириэккэ Ленин кэҥэс соҕус байыаннай френчтээх, дьүдэх көрүҥнээх сэпсийбит бытыктаах этэ. Бааһырбыт илиитин бэрэбээскитин көтөхтөрө сылдьара, кэтэҕэр ньылаччы кэппит киэпкэтин анныгар болҕомтолоохтук көрбүт этэ. Кини сымнаҕастык, сылаастык көрөн турара биһиэхэ «Тукаларым, эһигини хайдахтаах кэрэ кэскил көһүтэрин билэргит эбитэ буоллар» дииргэ дылыта. Ол чуумпу түгэҥҥэ санаабар кини кырдьык да мин инники кэскилим туһунан саныыр курдуга. Барытыттан сылыктаатахха ол көннөрү былакаат кумааҕытыгар бэчээттэммит мэтириэти Дюшен өр илдьэ сылдьыбыт быһыылааҕа бүк тутуллубут сирдэринэн имиллэн, кытыылара кэбиллэн хаалбыт этэ. Оскуола түөрт эркинигэр ити мэтириэти ураты мэтириэттэн ураты туох да суоҕа. Оҕолоор, мин эһигини ааҕарга уонна суоттуурга үөрэтиэм, буукубалар уонна сыыппаралар хайдах суруллалларын көрдөрүөм, диэбитэ Дьүшиэн. Бэйэм тугу билэрбэр барытыгар үөрэтиэм. Кини кырдьык даҕаны олус кыһанан-мүһэнэн туран биһигини бэйэтэ тугу билэригэр барытыгар үөрэппитэ. Хас үөрэнээччи үрдүнэн төҥкөйөн туран харандааһын хайдах тутарын көрдөрөр, онтон өйдөөбөт тылларбытын дьаныһан туран быһаарара. Итини санаатахпына билигин олус муодаргыыбын. Хайдах ити букатын кыра үөрэхтээх уол, бэйэтэ сүһүөхтээн эрэ нэһиилэ ааҕар киһи биир да кинигэтэ, оннооҕор көннөрү буквара да суох эрээри, хайдах санаата буолан итинник дьиҥ-чахчы улуу дьыаланы ылсыбыта буолуой? Эһэлэриттэн уонна хос эһэлэриттэн саамай былыргы төрүттэригэр тиийэ үөрэх диэни билбэтэх дьон оҕолорун үөрэтэр манан буолбатах. Уонна үөрэтии программатын уонна ньыматын чааһынан Дюйшен биллэн турар тугу да билбэт этэ. Кырдьыга, кини оннуктар бааллара буолуо диэн өйүгэр да оҕустарбатаҕа чахчы. Дюшен биһигини хайдах сатыырынан, төһө кыайарынан, тугу сөп дии саныырынан илиитин иминэн кэриэтэ үөрэтэрэ, ол гынан баран мин чахчы итэҕэйэбин, кини ыраас сүрэҕиттэн көтөҕүллэн ылсыбыт үлэтэ туһата суох хаалбатаҕа. Кини бэйэтэ да билбэтинэн хорсун быһыыны оҥорбута. Ити кырдьык да хорсун быһыы этэ, тоҕо диэтэххэ ол күннэргэ биһиэхэ айыылбыт тас өттүгэр ханна да быкпатах киргиз оҕолоругар оскуолаҕа ол эркиннэрин хайаҕастарын хайалар хаардаах арҕастара куруутун көстө турар буор сарайы инньэ диэн ааттыыр сөп эбит буоллаҕына, эмискэччи урут хаһан да истибэтэх, көрбөтөх саҥа олохпут арыллыбыта. Чуолаан оччолорго биһиги Ленин олорор Москва диэн куората Аулет атааҕар, оннооҕор Ташкеннааҕар да элбэх да элбэх төгүлүнэн улаханын, аан дойдуга Талаас хочотун курдук улахан да улахан муоралар баалларын, ол муораларынан хайа курдук сүүнэ улахан хараабыллар усталларын билбиппит. Биһиги баһаартан аҕалар кыраһыыннара сир анныттан ылылларын туһунан билбиппит уонна хайыы-үйэ оччолорго дьон-сэргэ Байдаҕына биһиги оскуолабыт киэҥ түннүктэрдээх улахан үрүҥ дьиэҕэ үлэлиэҕэ уонна онно үөрэнээччилэр остуол нөҥүө олорор буолуохтара диэн бигэтик итэҕэйбиппит. Барбах ону-маны удумаҕалаат, өссө аҕа, ийэ диэн тыллары сатаан суруйбат эрээри кумааҕыга Ленин диэн тылы таһаарбыппыт. Биһиги политикаттан билэр тылларбытыгар баай, батараак, совет диэн өйдөбүллэр киирэллэрэ. Аны биир сылынан Дюшен биһигини революция диэн тылы суруйарга үөрэтиэм диэбитэ. Дюшени истэн олорон санаабытыгар кинини кытта фроҥҥа үрүҥнэри утары кыргыһарбыт, Кини Ленин туһунан бэйэтэ илэ хараҕынан көрбүт курдук олус долгуйан туран кэпсиирэ. Аны санаатахпына кини кэпсээннэрэ үксүлэрэ улуу сирдьит туһунан норуот сэһэннэрэ эбиттэр. Оттон биһиги Дюшен үөрэнээччилэрэ ону барытын син эмиэ үүт үрүҥ өҥнөөҕө саарбаҕаламматын кэриэтэ дьиҥ-чахчы баар суол курдук саныырбыт. Биһиги биирдэ туох да нөҥүөһүтэ суох «Учуутал, эн Ленини кытта илии тутуһан дорооболоспутуҥ дуо?» диэн ыйыппыппыт. Онуоха учууталбыт Олус хомойбуттуу төбөтүн илгистибитэ: «Суох, оҕолоор, мин Ленини хаһан да көрбөтөҕүм». Кини биһигиттэн кыбыстан кэпсиммиттии өрө тыыммыта. Ый эргэтин аайы Тющен бэйэтин наадатыгар Волоска барара, кини онно сатыы барара уонна икки-үс хонугунан эргиллэрэ. Ол күннэргэ биһиги илэ-чахчы тулаайахсыйарбыт. Бииргэ төрөөбүт убайдааҕым да буоллар мин Дющен эргиллэрин кэтэһэрим курдук кэтэһиэм биллибэт этэ. Саҥаһым билбэтинэн кистээн Тэлгэһэ таһыгар сүүрэн тахсан степ суолун өргө диэри одуулуур буоларым. Холуомка сүгэһэрдээх учуутал хаһан көстөн кэлиэҕэй? Кини сүрэҕи манньытар мичээрин хаһан көрүөмүй? Кини билии-көрүү биэрэр тылларын хаһан истиэмий? Дюшен үөрэнээччилэриттэн мин саамай аҕалара этим. Баҕар, ол иһин эбитэ дуу, мин атын оҕолордооҕор үчүгэйдик үөрэнэрим, Оттон бэйэм санаабар онтон эрэ буолбатаҕа. Учуутал хас тыла, кини көрдөрөр хас буквата миэхэ барыта ытыктабыллаах этэ. Дюшен үөрэтэрин өйгө тутартан ураты ордук күндү аан дойдуга миэхэ туох да суоҕа. Кини биэрбит тэтэрээтин харыстааммын, буукубаны сиэрпэ уһугунан буорга бооччойорум, чоҕунан буор бүтэйгэ, маһынан хаарга уонна суол тураҥар суруйарым. Мин санаабар, аан дойдуга Дюшентон ордук үөрэхтээх уонна өйдөөх ким да суоҕа. Кыһын чугаһаабыта. Маҥнайгы хаар түһүөр диэри биһиги оскуолабытыгар сыыр аннынан чаллыгырыы сүүрдэр таас үрэҕи кэһэн тахсарбыт. Онтон кыайан кэспэт буолбуппут, муустаах уу атахпытын хаарыйара, ордук кыра оҕолор муҥнаналлара, харахтарыттан уу-хаар баһаахтыыллара, ол иһин Дүүссээн кинилэри көтөҕөн үрэҕи туоратар буолбута. Биир оҕону көхсүгэр мииннэрэрэ, иккис оҕотун илиитигэр көтөҕөрө, ол курдук биир-биир барыларын туораталыыра. Итини билигин санаатахпына чахчы оннук этэ диэн итэҕэйбэккэ дылыбын. Оттон оччотооҕуга дьон кэнэннэриттэн эбитэ дуу, өйдөөбөттөрүттэн эбитэ дуу, Дюшены күлүү гыналлара. Ордук хайаҕа кыстаан олорон манна миэлиҥсэҕэ эрэ кэлэн барар баайдар киэбирэллэрэ. Кинилэр кыһыл саһыл малахайдарын малахай диэн кэтит кулгаахтаах истээх бэргэһэлэрин уонна мааны бараан соннорун кэтэн эмис тот хаҥыл аттарынан ааһан иһэн оломҥо биһиги аттыбытыгар тиийдэхтэринэ төһөтө-төһөтө Дюшен диэки харахтарын тиэрэ көрбүттэрэ буолуой. Кинилэртэн ким эмэ күлэн ыгыста-ыгыста аргыһын кэйиэлиир көрүүй биири сүкпүт биири көтөхпүт онуоха киэһэ хаһыҥыраабыт хаҥыл атын тиҥилэхтии-тиҥилэхтии тэптэрэн биэрэрэ бу билбэтэх абаккабын көр эрэ кинини иккис ойох ылыам хаалбыт эбит ол курдук биһигини уунан бадараанынан саба ыстаран күлсэн алларастыы-алларастыы ааһа тураллара мин оччолорго ити ньүдьү-балай дьону ситэ баттаан ылан аттарын тэһииниттэн тутан туран кинилэр алларастаабыт тыҥа сирэйдэригэр биһиги учууталбыт туһунан ити курдук тыллаһан көрүҥ эрэ, эһиги акаары куһаҕан дьонноргут диэн хаһыытыахпын баҕарар да этиим. Ол эрээри тулаайах муҥнаах кыысчаан тылын ким истиэ баарай, онон аба-сата аһыы хараҕын уутун ыйыстарга эрэ тиийэрим. Дюшен хомпуустанарын билбэт да этэ, ити тыллары төрүт истибэт да курдук туттара, туох эмэ көрүдьүөһү саҥаран барытын умуннаран кэбиһэрэ. Дьүшшиэн төһөлөөх да муҥнаннар үрэҕи туоруур далаһа маһын кыайан булбатаҕа. Биирдэ оскуолабытыттан төннөн иһэн кыралары туоратан баран биһиги Дьүшшиэнныын биэрэккэ тохтообуппут. Онно атахпытын илиппэккэ ойуоккалаан тахсарга тааһынан уонна кырыһынан үктэллэри оҥорорго быһаарбыппыт. Кырдьыгын этэр буоллахха, биһиги айыылбыт олохтоохторо мустан тахсан сүүрүктээх ууну нөҥүө икки-үс маһы быраҕаллара буоллар, оҕолор тахсар далаһалара бэлэм буолуо этэ. Ону баара, Кыһалҕатыгар оччотооҕуга дьоннор хараҥаларыттан үөрэххэ суолта биэрбэттэрэ. Оттон Дьүүшэни бэрдэ буоллаҕына, иллэҥэ бэрдиттэн оҕолору кытта бодьуустаһар муокас киһинэн ааҕаллара. Баҕардаххына үөрэт, баҕардаххына баҕарбатаххына барыларын дьиэлэригэр тарҕат. Бэйэлэрэ атынан сылдьар буолан далаһаҕа наадыйбаттара. Ол эрээри биһиги дьоммут толкуйдаан көрүөхтэрэ этэ, туох туһа диэн ити эдэр уолчаан, атын дьонтон тугунан да итэҕэһэ да, акаарыта да суох киһи туох туһа диэн кини күчүмэҕэйдэри уонна кыһалҕалары көрсөн, күлүүнү-элэги уонна хомпуустааһыны тулуйан туран кинилэр оҕолорун үөрэтэрий? Буолаары буолан итинник сатала суох дьулуурдаахтык, киһи сөҕүөн курдук дьаныардаахтык үөрэтэрий? Биһиги сүүрүгү нөҥүө таас уурталыыр күммүтүгэр сир хайы-үйэ хаар үллүктэммит этэ. Уу тымныыката бэрт буолан киһи тыына хааттаран ылара. Дюшен хайдах тулуйарын сатаан санаабаппын. Кини тыын ыла түһэр бокуойа суох атах сыгынньаҕын үлэлиирэ. Мин хайыр курдук адаар тааһынан тэлгэммит уу түгэҕинэн арыычча үктэнэн истим. Онтон үрэх ортотугар тиийбитим кэннэ сотом бөтөҕөтүн иҥиирэ түрдэри тардан ылбат дуо? Хаһыытыыр да сиспин көннөрөр да кыаҕым суох буолан оргууйдук ууга охтон бардым. Дюшен тааһын киэрэлитээт ыстанан кэлэн миигин илиитигэр хабан ылла. Көтөхпүтүнэн кытыыга сүүрэн тахсан сэниэлигэр олорто. Көҕөрөн көһүйэн хаалбыт атахтарбын имэрийбэхтиир, бөҕүөрбүт илиилэрбин ытыһынан хам туппахтыыр, уоһугар тириэрдэн үрэн ириэрэ сатыыр. «Тохтоо, Алтынай, олоро, олор, ирэ түс» диэн уоскутар Дьүүшүөн. «Мин бэйэм да ситэриэм». Туоруур сири бүтэрэн баран Дьүүшүөн саппыкытын кэтэ-кэтэ мин арбайбыппын, бөҕүөрбүппүн көрөн сонньуйда: «Хайа көмөлөһөөччүөм, ирдиҥ дуо? Синиэли анньынан кэбис, бу курдук». Онтон саҥата суох турбахтаан баран ыйытта: «Алтынаай, били оскуолаҕа эн киигин хаал эн киигин хаалларбытыҥ дуо?» «Мин» диэтим. Кини: «Мин инньэ диэн сэрэйбитим ээ» диэбит курдук уоһун кырыытынан бэрт барбах мүчүк гынна. Ол түгэҥҥэ мин икки имим уотунан умайбыттарын өйдүүбүн. Ол аата учуутал итинник солуута суох айылаах түбэлтэни билэр уонна умнубат эбит. Мин олус үөрбүтүм, көтүөхпэр кыната эрэ суох буолбутум. Дюшен эмиэ мин үөрбүппүн өйдөөбүтэ. «Сырдык үрүйэчээним сыыһа» диэбитэ кини төбөбүн эйэҕэстик имэрийэ-имэрийэ. «Дьоҕуруҥ да үчүгэй, оо, мин эйигин улахан куоракка ыытар кыахтаах буоллаҕым дуу, хайдахтаах киһи тахсар этиҥ?» Дюшен биэрэк диэки сулбу хаамта. Кини чыллыгырыы сүүрдэр таас үрэх кытыытыгар икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыһан тыал хайалар үрдүлэригэр кый ыраах кыйдыыр үрүҥ былыттарын сандаархай харахтарынан одуулаан турара билигин да мин харахпар бу баар. Ол туран кини тугу саныырай? Баҕардар санаатыгар кырдьык да миигин улахан куоракка үөрэххэ ыыта турбута буолуо. Оттон мин ол кэмҥэ Дюшен сэниэлинэн суулана-суулана учуутал мин бииргэ төрөөбүт убайым буоллар дуу, мин киниэхэ моонньугар иилистэ түһэн ыбылы кууһа-кууһа харахпын быһа симэн баран кулгааҕар саамай кэрэттэн кэрэ тыллары ботугуруур буоллаҕым дуу, айыы таҥарам кинини миэхэ убай оҥор даа. Оччолорго биһиги бары учууталбытын киһилии сыһыанын иһин, үтүө санаатын иһин, биһиги кэлэр кэскилбит туһунан кэрэ ыратын иһин таптыырбыт эбитэ буолуо. Оҕолор да буолларбыт, мин санаабар биһиги итини оччотооҕуга хайы-үйэ өйдүүр этибит. Онтон атын биһигини туох ааттаах хас күн аайы тыалга чэчэйэ-чэчэйэ хомурахха батылла-батылла итиччэ ыраах барарга уонна итиччэ үрдүк сыырга ыттарга күһэйиэ этэй? Биһиги оскуолаҕа бэйэбит барарбыт. Биһигини онно ким да кыйдаабат этэ. Тыынар салгыммыт сирэйбитигэр, илиибитигэр уонна таҥаспытыгар кырыара тоҥор тымныы сарайыгар биһигини ким да күһэйэн үлүтэ оонньуо суох этэ. Биһиги арай уочаратынан оһох таһыгар кэлэн иттэр эрэ этибит. Ол кэмҥэ атын оҕолор барылы барылара оннуларыгар олорон Дьүүшүөн кэпсээнин истэллэрэ. Биир оннук тымныы күн аны санаатахпына тохсунньу эргэтигэр этэ. Дьүүшүөн бары ыаллары кэрийэн биһигини хомуйтаата уонна өрүү буоларын курдук оскуолаҕа илдьитэлээтэ. Кини саҥата суох дьиппиэрбит, хаастара хотой кынатын курдук түрдэстибиттэр, сирэйэ хатырыллыбыт тимир курдук хараара дьэбидийбит этэ. Биһиги учууталбыт маннык буолбутун хаһан да көрө иликпит. Кинини көрөн биһиги эмиэ им-дьим испиппит, туох эрэ хомолтолоох суол буолбутун сэрэйбиппит. Аара улахан тобурах хоҥурах түбэстэҕинэ Дьүүшүөн бэйэтэ суол тобулааччы этэ. Кини кэнниттэн мин барарым, мин кэннибиттэн атыттар бараллара. Бу да сырыыга сыыр тэллэҕэр түүнүн Хаары элбэхтик типпит сиригэр Дьүшиэн бастаан барда. Ардыгар киһини көхсүттэн көрдөххүнэ кини хайдах туруктааҕын, туох-ханнык буолан иһэрин өйдүү түһэҕин. Ол курдук бу да сырыыга учууталбыт улахан аһыыга түспүтэ биллэр этэ. Төбөтүн санньыччы түһэрэн, атахтарын арыычча ылаттаан иһэрэ. Мин харахпар харалаах үрүҥ суостаахтык олбу-солбу элэҥниирин билиҥҥэ диэри өйдүүбүн. Биһиги сыырга өтүү курдук субуруһан тахсыбыппыт. Хара синиэллээх Дьүшэн көхсө бөкөҥнүүрэ, ол үрдүнэн сыыр сирэйигэр тэбиэн кыыл арҕаһын курдук үрүҥ хоҥурахтар бөкөрөҥнөһөн көстөллөрө. Онтон өссө үөһэ үрүҥ тунарык халлааҥҥа лоскуй хара былыт барыарара. Тиийбиппит кэннэ Дьүшэн бу сырыыга оһоҕун оттубата. «Сүһүөххүтүгэр туруҥ» диэтэ кини. Биһиги турдубут. «Бэргэһэҕитин устуҥ». Биһиги хапсабар бэргэһэбитин уһуллубут. Кини эмиэ төбөтүттэн будьуоновкатын ньылбы тардынна, биһиги тугун-ханныгын өйдөөмүнэ турдубут. Онуоха учууталбыт кэһиэҕирбит, титирэстээбит куолаһынан дьэ эттэ: «Ленин өллө. Бары сир үрдүнэн бары дьон билигин аһыыга баттатан тураллар. Эһиги эмиэ бэйэҕит миэстэҕитигэр туруҥ, хамсаамаҥ. Бу маны мэтириэти көрүҥ. Бу күн эһиги өйгүтүгэр хатанан хааллын. Биһиги оскуолабыт иһигэр сүүнэ улахан хоҥурах сууллан баттыы түспүтүн курдук им-дьим буолла. Арай хайаҕастарынан тыал сирилэччи үрэрэ иһиллэрэ, арай хаар кыыдамнара солуомаҕа сырк гына түһэллэрэ иһиллэрэ. Ол чааска хаһан да уоскуйбат куораттар чуумпурбут, сири-дойдуну титирэстэтэр заводтар ньимийбит, тилигирэспит поездтар суолга тохтоон иһийбит, аан дойду бүтүннүүтэ аһыыга баттаппыт кэмигэр ол кутурҕаннаах чааска биһиги, норуот сорҕотун кыракый тооромойдоро, тыыныахпытын да сэрэнэн бэйэбит учууталбытыныын онно кутурҕаннаах харабылга турбуппут уонна бэйэбитин кимнээҕэр да ордук аһыйар саамай чугас дьоннорунан сананан туран Ленини кытта бырастыыласпыппыт. Эркинтэн кэҥэс соҕус байыаннай френчэтин кэтэн турар бэрэбээскилээх илиилээх Лениммит биһигини син биир уруккутунуу одуулуура, арылхай ыраас көрүүтүнэн биһиэхэ син биир уруккутун курдук тукаларыам, эһигини хайдахтаах кэрэ кэскил көһүтэрин билэргит эбитэ буоллаар диирэ. Уонна ол чуумпуга кини кырдьык да мин инники кэскилим туһунан саныырга дылыта. Дьүшэн хараҕын сонун сиэҕинэ соттон баран «Мин бүгүн буоластыыбын, партияҕа киирэ барабын, үс хонугунан кэлиэҕим» диэбитэ. Ол үс күнү мин өрүүтүн бэйэм олорон ааспыт кыһыҥҥы күннэрбиттэн барыларыттан саамай кытаанах күннэр курдук саныыбын. Айылҕа ханнык эрэ дуолан күүстэрэ биһиги олохпутуттан барбыт улуу киһи миэстэтин сир үрдүгэр хайдах эрэ толоро-оһоро сатыыр курдуктара. Аппаҕа, сэллээбэккэ тыал тыалырара, силлиэ ытыйара, тымныы чыҥкыныыра, бурҕачыйар буулаҕа күүс бокуойа суох силбиэтэнэрэ, ытыллара, ытыы-ытыы сири таһыйара. Биһиги айылбыт иһийбитэ, намыһахтык быардаабыт былыттар күлүктэригэр барбах, барыаран көстөр хайалар анныларыгар кирийэн им-дьим барбыта. Тыал ытыллар турбаларынан сип-синньигэс буруолар сыыйыллан тахсаллара. Дьон дьиэлэриттэн быкпаттара. Онуоха эбиитин эмискэ бөрөлөр обургулар илэ барбыттара. Кэрээннэриттэн тахсан күнүс суолга киирэллэрэ, түүнүн айыыл аттыгар чүүччүйэ сылдьан халлаан сырдыар диэри инчэҕэй эттээх тулуйбат сут энэлгэнин түһэрэллэрэ. Мин тоҕо эрэ учууталбыт туохха эмэ түбэһиэ диэн дьиксинэрим. Маннык тымныыга ичигэс соно суох, аҥардас синиэлинэн хайдах сылдьаахтыыра буолла? Дьүшшүөн эргиллэн кэлиэхтээх күнүгэр адьас өйбүттэн тахсыбытым. Быһыыта куһаҕан буолуохтааҕын сүрэҕим сэрэйбитэ. Быыс буолларбын эрэ дьиэбиттэн сүүрэн тахсан суолга учуутал иһэр буолаарай диэн хаар үллүктээх иччитэх истиэбиэ дуулуубун да биир да тыынар тыыннаах көстүбэт. Ханна бааргыный, биһиги учууталбыт, ааттаһабын эйигин хойутаама, түргэнник эргилин, биһиги эйигин көһүтэбит, истэҕин дуо учуутал, биһиги көһүтэбит. Мин бүтэйдии ааттаһыыбар Степ хоруйдаабат, онтон тоҕо эрэ ытыыбын. Саҥаһым мин киирэрбиттэн-тахсарбыттан салгыбыта. Эн бүгүн ааны сабаҕын дуу, суох дуу? Ыл, хам бааччы олорон өрүүгүн өр, оҕолору үлүттүм, өссө тахсан көрөрө дии-дии тарбаҕын чочоҥноппута уонна дьиэттэн таһаарбатаҕа. Киэһэрэн барбыта да мин учууталым кэлбитин, кэлбэтэҕин билбэккэ олорбутум. Ол иһин хайдах да буолуохпун булбатаҕым. Арыт Дьүүшшүөн бука хайы Үйэ айылга буолуоҕа, кини кэлиэх буолбут күнүгэр кэлбэтэх түбэлтэтэ суох этэ ээ диэн бэйэбин уоскутунабын. Арыт буоллаҕына кини ыарыйдаҕа, ол иһин бытааннык истэҕэ, оттон буурҕа түстэҕинэ түүн истиэпкэ мунан хаалан өртөн буолбат диэн санаа көтөн түһэрэ. Үлэм үлэ буолбат, илиилэрим истибэттэр, өрүүм ити быстар, бу быстар, ол аайы саҥаһым алдьанар. Бу эн туох буоллуҥ бүгүн? Илииҥ мастыйда дуу, туох дуу? Кини мин диэки кынчарыйа-кынчарыйа улам-улам оргуйан истэ, онтон тулуйарын ааһан, «Оо, өлөн хаалбаккын ээ, бар ити кэриэтэ, Сайкаал эмээхсиҥҥэ куулун илдьэн биэр» диэтэ. Мин үөрүүбүттэн эккирээбэтим эрэ. Дюшен ол Сайкаал эмээхсиҥҥэ олорор этэ. Сайкаал эмээхсин уонна Картанбай оҕонньор мин ийэбинэн ыраах аймахтарым, урут кинилэргэ сотору-сотору сылдьарым, сороҕор өссө хоно да хааларым. Саҥаһым ону санаабыта дуу, биитэр киниэхэ таҥара сэбис гыммыта дуу, куулу биэрэ биэрэ өссө эттэ: «Сут дьылга сутука үөрэ курдук эн бүгүн миигин адьас салгыттыҥ, бар оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ хоннорор буоллахтарына онно хоноор, икки харахпыттан дьалбарый». Мин таһырдьа ойон таҕыстым. Тыал ойуун курдук ииригирбит, бөтөн ылан онтон эмискэ түөһүлээн итийбит сирэйгэр хатыылаах хаар кымаахтарын сабыта биэрэр. Мин куулбун хонноҕум анныгар кыбынан баран, аттар тамайан ааспыт саҥа суолларын устун айыыл нөҥүө уһугун диэки сүүрдүм. Төбөбүн буоллаҕына наар биир санаа аалар: учуутал кэлбитэ буолуо дуу, кэлбитэ буолуо дуу? Тиийбитим кини суох. Тыыммын ыла сатаан аан боруогар тохтуу түспүппэр Сайкаал эмээхсин куттанна: «Хайа бу туох буоллуҥ? Тоҕо бачча үлүгэр сүүрдүҥ? Туох иэдээнэ буолла?» «Суох бэйэм, бу кулгутун аҕаллым. Мин эһиэхэ хонобун дуо? Хонуу сэгэрим сыыһа». Улаата доҕоор, көстүбэт бэйэлээх киһини куттаатах үһү. Хара күһүҥҥүттэн бэттэх тоҕо эрэ сылдьыбат буоллуҥ? Уокка кэлэн олор, итин. «Эмээхсиэн, күөскэр эттэ ук, оҕоҕун аһат, онуоха диэри дьүссэн да кэлиэ» диэтэ түннүк аттыгар эргэ хаатыҥканы абырахтыы абырахтыы олорор Хартанбаай оҕонньор. Кэлбитэ ырааппыт буолуон сөп этэ, чэ ол эрээри ими баттаһа кэлэр ини биһиги аппыт дьиэтигэр кэлэригэр улгум буолааччы. Түннүккэ ээр-сэмээр түүн үөмэн түстэ, мин сүрэҕим харабылга турар курдук ыттар үрдэллэрэ эбэтэр дьон саҥата иһиллиннэр эрэ кэтэһэн иһийэ түһэр. Оттон Дьүүшшүөн кэлиэхчэ кэлбэтэ. Хата, Сайкаал кэпсэтэн бириэмэни кылгатар. Ол курдук биһиги чаастан чаас кэтэһэ сатаатыбыт, түүн үөһүн эргин Картанбай сылайда. Эмээхсиэн, чэ, оннугун оҥор эрэ, бүгүн кэлбэтэ буолуо, түүн ыраатта, начаалынньыктар дьыалалара элбэх буоллаҕа, тардан кэбистэхтэрэ дии, оттон атын кэлбитэ ырааппыт буолуо этэ. Оҕонньор утуйарга оҥостон барда. Мин оһох кэннигэр муннукка орон оҥорон биэрдилэр да уум кэлбэтэ. Оҕонньор өргө диэри сөтөлүннэ, мөҕүстэ, түүн сибигинэйэн мэлииппэ аахта, онтон ыгылыйан ботугураата. Атым эрэйдээх хайдах-хайдах буолаахтаата, уобуу да оту босхо ылыам диэн саараама, оттон эбиэһи харчытыгар да булуоҥ суоҕа. Картанбай сотору утуйда гынан баран аны тыал сүгүннээбэтэ. Дьиэ сарайын сүргүйэр, дэгиэ тарбаҕынан сарай алын бүүрүгүн сахсыйар, түннүк тааһын тарбыыр, таһырдьа намыһах тыал дьиэ эркинин таһыйара иһиллэр. Оҕонньор тыллара миигин уоскуппатылар. Мин бэйэм бэйэбэр наар учуутал кэлиэх тустаах диибин. Кини туһунан саныыбын, кини суолга хаар үллүктээх иччитэх толооҥҥо иһэрин санаан көрөбүн. Төһө өр утуйан ылбыппын өйдөөбөппүн, арай эмискэ тоҕо эрэ сыттыкпыттан төбөбүн өндөттүм, хоҥсуо бүтэһиҥҥи улуйуу сир үрдүнэн дуораһыйан баран ханна эрэ салгыҥҥа ыйанарга дылы гынна. Бөрө! Өссө соҕотох буолбатах, элбэхтэр. Онтон-мантан ыҥырса-ыҥырса түргэнник учугасаһан эрэллэр. Үрэллэрэ силлэһэн биир күдьүс онолҕон буолан арыт ыраатан бара-бара арыт чугаһаан кэлэ-кэлэ тыалы кытта истиэп устун илэчийэр, ардыгар кинилэр ханна эрэ адьас чугас айыл кытыытыгар баарга дылы буолаллар. Буурҕаны ыҥыраллар, ботугураата эмээхсин. Оҕонньор саҥата суох иһиллээмэхтээн баран оронуттан ойон турда. Суох эмээхсин, ити аанньаҕа кэбэлэммэтилэр, кими эрэ эккирэтэллэр, киһини дуу, сылгыны дуу күөйэллэр. Истибэккит дуо? Айыым таҥара, маны Дюшены, кини туох да буоларын кэрэйбэт ээ, ааргыҥ. Картанбай хараҥаҕа сонун көрдөөн булумахтанна: «Уоту, уоту умат эмээхсин, кытаат, таҥара туһугар!» Кутталбытыттан салыбыраһа-салыбыраһа биһиги ойон турдубут, Сайкаал лаампаны булан уматыар диэри бөрөлөр онолуйуулара эмискэ Ким эрэ саабалаа туппутун курдук ах барда. Ситтилэр сиэхситтэр диэн кыламмытынан Хартанбаай күлүүкэни эһэ охсон ылаат, аан диэки ыстанан эрдэҕинэ ыттар моргуһа түстүлэр. Түннүк аннынан ким эрэ хаарга сүүрэн хачыгыраһан ааста, онтон ыксаабыт киһи ааны күүскэ лигийдэ. Дьиэҕэ тымныы салгын өрөһөлөнөн киирэн баран тарҕаммытыгар көрбүппүт, дьүүшшиэн турар эбит. Сирэйэ кубарыйан хаалбыт дэлби аҕылаабыт байааттаҥныы-байааттаҥныы боруогу атыллаан киирэн эркиҥҥэ өйөннө. «Саата!» Дьүшшүөн уһуутаата. Биһиги тугу этэрин өйдөөбөтөх курдук турабыт. Мин хараҕым хараҥара түстэ. Онтон иһиттэхпинэ арай оҕонньордоох эмээхсин айдааран бөҕөрөллөр. Хара барааны толуктан, үрүҥ барааны толуктан, эйигин сибэтиэй Бобби диэн араҥаччалаатын, эн дуо бу? Саата, саата аҕалыҥ! диэтэ эмиэ Дьүшшүөн. Саа суох, туох буоллуҥ, ханна бараары гынныҥ? Оҕонньордоох эмээхсин Дьүшшүөн икки санныгар иилистэ түстүлэр. Маста аҕалыҥ! Кырдьаҕастар ааттастылар. Суох, ханна да ыытыахпыт суоҕа, ханна да биһиги тыыннаахпыт тухары, ол кэриэтэ биһигини субу манна салҕаан кэбис. Ол икки ардыгар мин бары-бары барым-бары нукаай курдук буолан саҥата суох оннубар сытынан кэбистим. Кыайан куота көппөтүм. Адьас дьиэ таһыгар сиэтилэр. Дьүшшүөн күүскэ һуу гынан тыын ылаат, камчаатын кымньыы муннукка эриттэ. Атын бэйэтэ да олус илистэн испитэ, онтон бөрөлөр эккирэппиттэригэр айыылга диэри кэлэн баран соҕотохто охсуллубут от курдук охтон түстэ. Онуоха дьэ үрдүгэр түстүлэр. Улахан сиэтин ол аты, хата бэйэҥ тыыннааҕы орпуккун. Атыҥ охтубатаҕа буоллар бэйэҕин да ыытыа суох этилэр. Айыы тойон Баубе диэн араҥаччылаан тыыннаах хаалбыккын. Чэ, сыгынньахтан уокка кэлэн олор, саппыкыгын уһулуум. Картанбаай көмөлөһөн үлүм-салым түстэ. Ыл эмээхсин, туохтааххыный сылыт. Уот иннигэр олордулар, Картанбаай дьэ холкуйан өрө тыынна. Хайыаҥ баарай, оҥоһуу оннук буолбутун кэннэ, оттон эн тоҕо бачча хойут тахсыбыккыный? Волком мунньаҕа тардыллан хаалла, Каракиа. Мин партияҕа киирдим. Ол үчүгэй, оттон эн хонон баран сарсыарда эрдэттэн суолга туруоххун хайдах этэй? Эйигин онтон мин саныахпар ким да саа быракылаатынан кыйдаабатаҕа чахчы. Мин оҕолорго бүгүн кэлиэх буолбутум, диэтэ Дьүшшүөн. Сарсыарда үөрэхпитин саҕалыахтаахпыт. Бу ааргыны Картанбай мэктиэтигэр өрө эккирии түһээт, абаккатыттан төбөтүн илгистэммэхтээтэ. Истэн кэбис, эмээхсин. Кини ол оҕолорго сыҥтайдарга тылын биэрбит үһү. Арай эн өлөн хаалбыт буол, Бу эн тугу-тугу саҥараргын өйдүүгүн дуу, суох дуу? Ити мин иэһим, мин үлэм каракиа. Хата эн эт, бу үйэҕэ сатыы сылдьыбытым, оттон бу сырыыга туох абааһы тэҥнэммитэ буолла, эһиги аккытын көрдөһөн ылан бөрөлөр аһылыктара оҥордум. Ол туһунан ким да тугу да эппэт, улахан сиэтин, ол бөөхүллэ сылгыны. Эн тыыныҥ толугар бэриллибит да буоллун, Картанбаай кыыһырда. Бу үйэҕэ ата суох олорбутум, билигин да өлөн-быстан барыам суоҕа. Сэбиэскэй былаас баарын тухары ат көстүөҕэ. Этиэҕэ этэҕин оҕонньоор, диэтэ Сайкаал ытамньыйа сыһа-сыһа, көстүөҕэ, мэ тоойуом, итиитинэ аһаа. Онтон ах бардылар. Сотору буолаат уоттаах киини сөргүтэ-сөргүтэ Картанбаай санаарҕаабыттыы саҥарда. Мин көрүөхпэр Дүйшен, эн син акаары буолбатаххын өйдөөх курдуккун, ол эрээри адьас сатаан санаабаппын. Туох кыһалҕатыгар ити оскуоланы, ити тугу да өйдөөбөт оҕолору кытта бодьуустаһарым буолуой? Атын үлэ көстүбэт бэйэтэ дуу? Кимиэхэ эмэ чабаанынан кэпсэтэн кэбис ээ, санныгар таҥныаҥ, айаххар аһыаҥ этэ. Мин өйдүүбүн каракэ, эһиги мин куһаҕан буоларбар баҕарбаккыт. Ол эрээри тугу да өйдөөбөт оҕолор хойут эмиэ эһиги курдук оскуола наадата суох, үөрэх наадата суох диир дьон буоллахтарына сэбиэскэй былаас сир өтүө суоҕа. Оттон эһиги сэбиэскэй былаас сүһүөҕэр турарыгар баар буоларыгар баҕарар буолбаккыт дуо? Дьэ ол иһин мин оскуолаҕа үлэлиирбиттэн Сылаархаабаппын, Каракиа. Мин оҕолору өссө ордук үчүгэйдик үөрэтэр кыахтаах буоллаҕым дуу, онтон атын миэхэ туох да наадата суох этэ. Бэй эрэ, ити эттэххинэ Каратанбай Дюшены быһа түстэ, онтон саҥата суох олорбохтоон эттэ: «Дьэ, эн ити аһыйан муҥнанаҕын да, Ленини харах уутунан тилиннэриэҥ баара дуо? Оо, дьэ, сир үрдүгэр оннук күүс баар да буоллаҕа дуу, биитэр эн ат Атыттар санаарҕаабаттара, курутуйбаттара буолуо дии саныыгын дуо? Эн мин агдам иһин өҥөйөн көр эрэ, онно мин сүрэҕим аһыы буруонан буруолуур. Мин кырдьыга билбэппин, эн политикаҕар сөп түбэһэрэ дуу, суоҕа дуу. Ленин атын итэҕэли билинэр киһи этэ гынан баран, мин күҥҥэ биэс төгүл кини туһугар үҥэбин. Ардыгар дьүүшшэн санаан кэлэбин. Биһиги кинини аһыйан төһө да ытаспыппыт иһин туһа тахсыа суоҕа диэн. Дьэ, Бу мин, кырдьаҕас киһи саныыбын ээ, Ленин норуот этигэр-хааныгар иҥэн хаалла, Дүүсүөн, уонна ол хаантан хааҥҥа, аҕаттан оҕоҕо бэриллэн иһиэҕэ диэн. Баһыыба, эйиэхэ ити тылларыҥ иһин, Каракия, баһыыба. Эн сөпкө этэҕин. Кини биһигиттэн барда гынан баран биһиги олорор олохпутун Ленининэн кээмэйдиэхпит. Кинилэр кэпсэтиилэрин иһиллии сытан, мин хайдах эрэ ыраахтан бэйэм бэйэбэр төннөн иһэр курдугум. Бастаан барыта түүлгэ маарынныыра, Дюйшен тыыннаах, өлүөр эргиллэн кэлбитин өргө диэри итэҕэйбэккэ сыппытым. Онтон мин холкутуйан дууһабар сааскы халаан уутун курдук туох да тохтоло бокуойа суох үөрүү уота төлө анньан киирдэ. Ол итии көҥүскэ чачайан ытаан маккыраан бардым. Баҕар ким да хаһан даҕаны ити мин курдук үөрэ илигэ буолуо. Ол кэмҥэ мин өйбүттэн туох барыта көтөн хаалбыта. Буор дьиэ даҕаны, таһырдьааҥҥы буурҕалаах түүн даҕаны, айыл кытыытыгар Картанбаай баар-суох атын үөрэҕэстиир үөр бөрөлөр даҕаны туох барыта. Сүрэхпинэн, өйбүнэн-санаабынан, туох баар ис дууһабынан күн сырдыгын курдук муҥура улаҕата суох дьиктилээхэй үөрүүнү билбитим. Төбөбүн тууна бүрүнэн баран истибэтэллэр диэн айахпын саба туттубутум да, Дюшен саҥата ыйытта: «Ити ким оһох кэннигэр сыҥсыйарый?» «Ээ, били Алтынаай мааҕын наһаа куттаммыта, ол иһин ытыыр», диэтэ Сайкаал. «Алтынаай, хантан кэлбитэй?» Дюшен оннуттан ойон кэллэ уонна мин төбөбөр тобуктуу түһэн баран санныбын ибигирэттэ. «Туох буоллуҥ, Алтынаай? Тоҕо ытыыгын?» Мин буоллахпына эркин диэки киэр хайыһан баран эбии сэтэрээн маккыраан бардым. Тыый, сэгэрим, туохтан бачча куттанныҥ? Маннык ытыыр диэн баара дуо? Эн улахан киһи буолбаккын, ыл хата мин диэки көр. Мин Дюшены ыбылы куустум уонна итийбит инчэҕэй иэдэспинэн кини эҥил баһыгар саба түһэн баран хайдах да кыайан кыатаммакка тохтоло суох бөтүөхтээтим. Миэхэ үөрүү таарымтата киирбитэ, ону хайдах да тохтотор кыаҕым суоҕа. Баатыгарын сүрэҕэ хамсаата дуу, Картанбаай сэрэхэтийэн эмиэ оннуттан туран кэллэ. Ыл эрэ эмээххин, туохта эмэтэ эт ботугуруу түс эрэ, чэ түргэнник. Бары эмискэ сүпсүстүлэр, Сайкаал алгыы-алгыы сирэйбин арыт тымныы, арыт итии уунан ибиирэр, уу паарынан үрдэрэр уонна бэйэтэ миигин кытта тэҥҥэ ытыыр. Оо, кинилэр мин сүрэҕим бэйэм кыайан да уонна бука сатаан да кэпсээбэт улуу үөрүүбүттэн хамсаабытын билэллэрэ эбитэ буоллун. Уоскуйан утуйуохпар диэри Дүйсиэн мин аттыбар итии сүүспүн сөрүүн ытыһынан оргууйдук имэрийэ олорбута. Кыһын сис хайа уҥуор көстө, хайа сахха саас барахсан бэйэтин күөх көмүс үөрүн кыйдаан аҕалан иһэр. Хаардара ууллан, угуттаан, билгийбит хочолортон хайаҕа итии салгын илгийэн, сааскы сир намыын тыынын ыаммытынан үүт дыргыл сытын тарҕатта. Хомурахтар хаптайдылар, хайалар муустара хапсаата, хамсаата, сүүрүктэр чыккырастылар. Онтон аара силлэһэ-силлэһэ туох түбэспити бүтүннүүтүн үлтү дьулуруйар дохсун көҥүс буолан доллоһойон, аппалар буордарын суурайан халдьыгырыы киэптээтилэр. Ити баҕар мин үүнэн иһэр үөлэн сааһым бастакы сааскыта эбитэ буолуо. Хайата да буолбутун иһин миэхэ ол саас урукку саастардааҕар ордук кэрэ курдуга. Биһиги оскуолабыт турар сыырыттан хараххар самаан саас кэрэ көстүүтэ арыллара. Сир ийэ икки илиитин быластыы туппут курдук хайаттан сүүрэн түһэн, кыайан тохтуур бокуойа суох күлүмүрдэс күн сырдыгар сэрсэккэй, үүт тураан тумарыкка үрүҥ көмүстүү дьиримниир степ улаҕаатын диэки дьулуруйара. Ханна эрэ кый ыраах суллаабыт күөллэр көҕүрүмтүйэллэрэ, ханна эрэ кый ыраах аттар тыбыыраллара, ханна эрэ кый ыраах халлаанынан кынаттарыгар үрүҥ былыттары олордон туруйалар көтөн ааһаллара. Туруйалар барахсаттар хайа диэкиттэн көтөн иһэллэрэ уонна итинник уйан, итинник хоҥкунас куоластарынан сүрэҕи-быары ханна угуйаллара эбитэ буолуой? Саас кэлбитигэр биһиги олохпут ордук сэргэхсийбитэ. Араас оонньуулары өйбүттэн булан оонньуурбут, өйбүтүттэн булан оонньуурбут, туох да сылтаҕа суох күлэн чаҕаарарбыт, оттон уруокпут кэнниттэн бэйэ-бэйэбитин ыҥырсан ыһыытаһа-ыһыытаһа оскуолабытыттан айыылга диэри биир тыынынан сүүрэн тиийэрбит. Саҥаһым ону сөбүлээбэт этэ, сылтах буллар эрэ мөҕөрө: «Эн баҕас туохха дьэлтэһийдиҥ, акаары, баччааҥҥа диэри эргэ барбакка олороргуттан кыбыстыбаккын даҕаны, үтүө айылаах ыалларга эн саастыыларыҥ эргэ тахсыбыттара ыраатта, дьиэлэригэр уруу-аймах аҕалтаатылар, эн буоллаҕына оскуоланан саатаатаҕа үһү, бэйэкэй тоҕойум, илиибэр ылыам. Кырдьыгын эттэххэ, мин саҥаһым саанарыттан соччо-бачча куттаммат этим, хаһан мөхпөтөҕө баарай, мөхпүт мөҕүүтэ, оттон эргэ тахсары хойутаата диирэ адьас хара балыыр этэ. Ол саас мин саҥа улаатан эрэрим. Эн өссө да эрбэгэркээн оҕочооскун диэн Дюшен күлэрэ, эбиитин өссө кугаскын дуу, ханнык дуу. Кини тылыттан төрүт өһүргэммэт этим. Эрбэгэрин эрбэгэр буолуом гынан баран оннук сүрдээх кугас буолбатах баҕайым ини дии саныырым испэр. Оттон улааттахпына чахчы киниит буолар сааспар тиийдэхпинэ ама маннык буолуом үһү дуо? Оччоҕуна дьэ хайдах курдук дьүһүннээх буоларбын саҥаһым көрдүн. Дүйшен харахтарбыт харахтарбын сулус курдук дьиримнэстэр, сирэйиҥ дьэллэм сайаҕас диирэ. Биирдэ оскуолаттан кэлбитим тиэргэммитигэр икки атын ат турара. Ыҥыырдарыттан, үүннэриттэн-тэһииннэриттэн көрдөххө, иччилэрэ хайаттан кэлбит быһыылаахтара. Урут даҕаны кинилэр баһаартан төннөн биитэр миэлиҥсэҕэ баран иһэн биһиэхэ таарыйар этилэр. Өссө суол ааныттан саҥаһым хайдах эрэ сүөргүтүк күлэн быардыйара сүрэхпин быһа кымньыылаабыта. Сиэним сыщаана олус мунчаарыма даа, дьадайан барыаҥ суоҕа, хата, хойутун хойут, сэгэттэйгин илиигэр ыллаххына, миэхэ махтаныаҥ, хи-хи-хи. Онуоха тэптэрэн күлэн алларастыыллара иһилиннэ, онтон ааҥҥа мин киирбиппин көрөөт бары ах бардылар. Хаһымаҕа тэлгэтиллибит ыскаатарга кып-кыһыл сирэйдээх киһи чөҥөчөх курдук чонойон олорор. Кини көлөһүн аллыбыт сүүһүгэр саба түспүт саһыл бэргэһэтин аннынан хараҕын кырыытынан мин диэки көрөн баран көхсүн этитээт умса көрдө. «Оо, кыысчааным кэллиҥ дуу, киир тукаам!» саҥаһым сайаҕастык ымманыйа тоһуйда. Убайым эмиэ хаһыма кытыытыгар ханнык эрэ билбэт киһибиниин олорор. Кинилэр хаарты оонньуулар, арыгы иһэллэр, бешбармак, бешбармак Эти кыра гына кырбастаан баран тиэстэни эбэтэр лапсаны кытта мииннээн буһарыллар ас. Бешбармак сииллэр, итириктэр хаартылыы хаартыларын сырбаталларыгар төбөлөрө хайдах эрэ дьиктитик хоҥкунаһаллар. Бороҥ куоскабыт ыскаатарга сыбдыйан тиийэн истэҕинэ, кыһыл сирэй тарбаҕынан төбөтүн күүскэ топ гыннарда. Куоска ыйылыы түһээт киэр ойон муннукка түстэ. Оо, эрэйдээх, ыарыыланна да, Мин тахсан барыахпын баҕардым да хайдах гынан барыахпын билбэккэ турдум. Онуоха саҥаһым быыһаата: «Таайыам, аһылыгыҥ күөскэ турар, итиитинэ баран аһаа», диэтэ кини. Мин таҕыстым, ол эрээри саҥаһым итинник ымманыйбытын олус сөбүлээбэтим. Кутум-сүрүм хамсаата, сэрэххэтийдим. Икки чаас кэриҥэ буолан баран кэлбит дьон аттарын миинэн хайа диэки бардылар. Саҥаһым миигин үгэһинэн мөҥөн-этэн таныйан барда. Дьэ, Мин дьэ һуу гынным. Ити аата көннөрү итирбиччэ ымманыйбыт эбит дии санаатым. Онтон сотору соҕус биһиэхэ биирдэ Сайкаал эмээхсин кэллэ. Мин таһырдьа сырыттарбын да кини саҥатын иһиттим. Хайдах буоллаххыный кэбиһиий, кыыһы иэдээҥҥэ угуоҥ. Тыл-тылларыттан хапсыһан саҥаһым уонна Сайкаал туохтан эрэ улаханнык мөккүстүлэр, онтон эмээхсин дьиэттэн олус тырыттан тахсан кэллэ. Мин диэки кыыһырбыт да, аһыммыт да курдук көрөн баран саҥата суох бара турда. Мин ыгылыйдым, Мин диэки тоҕо ити курдук көрдөҕөй, кинини хайаан кыыһырдыбыт бэйэбиний? Нөҥүө күнүгэр оскуолаҕа төһө да биллэрбэтэрбин дии санаатар, Дүшшүөн сөҥөдүйбүт туохтан эрэ уйулҕата хамсаабытын мин тута өйдөөбүтүм уонна өссө кини тоҕо эрэ мин диэки көрбөтүн өйдөөбүтүм. Уруок кэнниттэн биһиги бары оскуолаттан айманан тахсан истэхпитинэ Дүшшүөн миигин ыҥырда: «Тохтоо, Алтынай, учуутал миэхэ кэлэн харах Пын супту көрө-көрө санныбар илиитин уурда: «Эн дьиэҕэр барыма, мин этэрбин өйдөөтүҥ дуо, Алтынай?» Мин куттанан кута суох турдум, саҥаһым миигин хайаары гынарын дьэ өйдөөтүм. «Эн иннигэр мин бэйэм эппиэттиэм», диэтэ Дүүшшиэн. «Онуоха-маныаха диэри биһиэхэ олорон эриэҥ уонна миигиттэн ыраатыма. Мин наһаа куттаммыт көрүҥнээҕим буолуо Дьүүшшиэн сэҥийэбиттэн ылан баран харахпын утары көрө-көрө үгэһинэн мичээрдээтэ: «Эн куттаныма, Алтынай!» диэн баран күллэ. «Аттыгар мин баарым тухары кимтэн да куттаныма. Уруккуҥ курдук үөрэн, оскуолаҕа сырыт, атыны тугу да санаама. Билэбин ээ, эн хайдах курдук кус сүрэххин. Өс-түбэс даҕаны өртөн кэпсиэх буола-буола кэпсээбэккэ сылдьабын. Быһыыта туох эрэ киһи күлүөҕүн санаан кини эмиэ күллэ. Өйдүүгүн дуо, били сырыыга Каракиа эрдэ туран ханна эрэ барбыта. Арай көрбүтүм дьэ аҕалбыт ээ, кими буолуо дии саныыгын? Ичээни, Джайнаан эмээхсинэ. Тоҕо аҕаллыҥ диэн ыйытабын. Көрүүлэнэ түстүн диир. Алтынай кутталыттан сүрэҕэ хамсаата дии. Онуоха мин этэбин, киэр гыныҥ кинини, киниттэн биир бараантан итэҕэһинэн Толунуоҥ суоҕа, биһиги онто да суох, баайа суох дьоммут, ат бэлэхтиир кыахпыт эмиэ суох, бөрөлөргө биэрдибит. Эн өссө утуйа сытарыҥ. Инньэ гынан эмээхсини төптөрү утаарбытыҥ. Каракыа буоллаҕына ол кэнниттэн миигин кытта бүтүн нэдиэлэ устата кэпсэппэтэҕэ хоргуппут этэ. Эн миигин кырдьаҕас киһини саакка уктун диир. Төһөтүн да иһин, үчүгэй кырдьаҕастар олус амарах дьоннор. Чэ, дьиэбитигэр барыахха, Алтынай. Барыах. Учууталбын мэнээк санаарҕаппатарбын ханнык диэн төһө да туттуна сатаабытым иһин мин дьиксиниим ааһан биэрбэтэҕэ. Саҥаһым хаһан баҕарар тиийэн кэлэн миигин күүһүнэн илдьэ барыан сөп этэ. Илтэллэр эрэ миигин талбыттарынан дьаһайыахтара, айылгы ким да ону бопсуо суоҕа. Мин иэдээн буоларын кэтэһэн уһун түүнү быһа утуйбатаҕым. Дюйшен миигин туох-ханнык санаа баттыырын билэн, биллэн турар, өйдүүр этэ. Ол иһин мин курус санаабын аралдьытаары гыммыта дуу, нөҥүө күнүгэр кини оскуолаҕа икки бэһэл маһы аҕалбыта. Онтон уруок кэнниттэн миигин илиибиттэн ылан, тэйиччи илтэ. Эн биһикки Алтынай билигин биир үлэни оҥоруохпут, диэтэ кини, тугу эрэ таайтарардыы күлэ-күлэ. Бу эдэр тирэхтэри мин эйиэхэ аҕаллым. Балары эн биһикки олордуохпут. Бу тирэхтэр улаатан, күүс-уох ылыахтарыгар диэри эн эмиэ улаатыаҥ, үчүгэй киһи буолуоҥ. Эн дууһаҥ үчүгэй, өйүҥ-санааҥ ылбаҕай, куруутун эйигин үөрэхтээх киһи буолуо дии саныыбын. Мин ону итэҕэйэбин. Көрөөр да, эн төрүөххүттэн төлкөҥ оннук. Эн билигин кымньыы талах курдук эдэркээҥҥин, субу бэһэр тирэхтэр курдуккун. Чэ, балары олордуох, Алтынай, бэйэбит илиибитинэн уонна эн дьолгун үөрэхтэн булуохтуҥҥун сырдык сулусчааным сыыһа. Ол мастар мин саҕа этилэр, күөх умнастаах эдэркээн тирэхчээннэр. Биһиги кинилэри оскуола таһыгар олордооппутун кытта хайа сирэйин диэкиттэн сиккиэр тыал сүүрэн кэлэн, кинилэргэ тыын уган эрэрдии адьас быыкаа сэбирдэхчээннэри аан маҥнай тараата, сэбирдэхчээннэр илибирэһэн, тирэхчээннэр хамсаан хоҥкуҥнаһан бардылар. Көрүүй, тоҕо үчүгэйэй, Дүйшен кэннинэн тэйэ-тэйэ күллэ. Аны ол көҥүстэн Манна арык хорон аҕалыахпыт, оччоҕо хойут көрүөҥ, хайдах курдук кэрэчээн тирэхтэр буолалларын. Кинилэр бу манна сыыр үрдүгэр икки ини-бии курдук сэргэстэһэ туруохтара, куруутун киһи хараҕар быраҕылла, үтүө санаалаах дьону үөрдэ туруохтара. Оччолорго олох даҕаны атын буолуоҕа. Олох. Алтынай. Үчүгэйтэн үчүгэй өссө да кэлэн иһиэ. Дьүшшиэн үтүө санаатыттан төһөлөөх долгуйбуппун саатар бар туомун сатаан кэпсиир тылы мин билигин да кыайан булбаппын. Онно мин кинини тонолуппакка көрөн турбутум. Кини сирэйэ төһөлөөх сырдык кэрэмэн сэбэрэлээҕин, кини харахтара төһөлөөх сымнаҕастара амарахтарын бу эрэ көрөр курдук, кини илиилэрэ үлэҕэ төһөлөөх күүстээхтэрин, имигэстэрин, кини сүрэҕэ Сүрэҕи сылаанньытар сырдык мичээрэ төһөлөөх ырааһын урут хаһан да билбэтэх курдук көрөн турбутум. Мин түөһүм иһигэр урут хаһан да билбэтэх саҥа иэйиим итии долгуна өрө түллэн мөхсүбүтэ. Дюшеҥҥа саба түһэн, «Учуутал, баһыыба, эн маннык буола төрөөбүтүҥ туһугар мин эйигин кууһан, убураан ылыахпын баҕарабын» диэхпин олус да баҕарбытым. Ол эрээри мин ити тыллары этиэхпин толлубутум, килбигийбитим. Баҕар, этиэх да баар этэ. Оччолорго биһиги ыраас халлаан анныгар сыыр үрдүгэр тэтэрэ көҕөрөн эрэр сааскы хайа быарыгар иккиэн эрэ ыра санаалаах турбуппут. Ол чааска мин үрдүбэр адаҕыйан турар кутталы төрүт умнан кэбиспитим. Сарсын миигин туох көһүтэрин туһунан да санаабатаҕым. Миигин бу тоҕо саҥаһым иккис күнүгэр диэри ирдээбэтин туһунан да санаабатаҕым. Баҕар, кинилэр миигин умнубуттара буолаарай, баҕар, миигин тыытымыахха диэн быһаарбыттара буолаарай. Оттон Дюшен ол туһунан саныы турар эбит этэ. Алтынай, эн наһаа мунчаарыма, тугу эмэ тобулуохпут диэтэ кини, айыылга төннөн истэхпитинэ. Өйүүн мин Волоска барыаҕым, онно эн тускунан кэпсиэҕим, баҕар эйигин куоракка ыыттарар гына кэпсиэҕим. Кэпсэтиэҕим. Барыаххын баҕараҕын дуо? Эн туох диигин да, онтон туоруом суоҕа, учуутал, диэбитим мин. Куораттара диэн тугун-ханныгын өйдөөбөтөрбүн даҕаны мин Дюшен эппитин истээт куорат олоҕун туһунан ыраланан барбытым. Арыт туох сиргэ туох ханнык көһүтэрин билбэппиттэн саллабын. Арыт эмиэ куоракка барыахпын баҕаран кэлэбин. Биир тылынан эттэххэ, куорат төбөбүттэн тахсыбат буолбута. Сарсыныгар оскуолаҕа эмиэ ол туһунан, куоракка хайдах, кимиэхэ олоруохпунуй диэн толкуйга түспүтүм. Биир эмэ ыал олортоҕуна мас хайытыам, уу баһыам, таҥас сууйуом, этэллэрин барытын толоруом. Уруокка ол курдук толкуйдуу олорон биһиги эмэх оскуолабыт эркинин нөҥүө аттар туйахтарын тыаһа тибигирээн кэлбититтэн соһуйан дьигис гыммытым. Олус соһуччута да бэрдэ этэ Бэрдэ, аттар буоллахтарына оскуолабытын субу аҕай дэлби тэпсиэх курдук үөмэхтэспиттэрэ. Биһиги бары сэрэхэттийэн имдьин бардыбыт. Аралдьыйымаҥ, оҥорбуккутун оҥоро олоруҥ диэтэ Дюшен өрүһүспүттүү. Ол икки ардыгар аан хаахыр гына тэлэллэ түһээтин кытта боруокка мин саҥаһым баар буолла. Кини чэйиҥ эрэ диэбиттии кыбалаахтык майбыт, Дюшен ааҥҥа тиийдэ. Эһиги туох наадалааххытый? Биһиги наадабытыгар эн сыһыаныҥ суох, кыыспытын эргэ биэрэн эрэбин. Эй, иһит эрэ илэчиискэ, саҥаһым мин диэки дьулуруйбутунан Дюшен бүөлүү түстэ. Манна оскуола Оскуола оҕолоро эрэ олороллор, эргэ тахсар саастаахтар суохтар, Дюшин кытаанахтык холкутук эттэ. Ону биһиги көрүөхпүт. Эй, эрэттэр, ылыҥ, кинини соһон таһаарыҥ, соруоханы. Саҥаһым биир аттаах киһини сөмүйэтинэн ыҥыран ылла. Ол били саһыл бэргэһэлээх кыһыл сирэйдээх киһи эбит. Кини кэнниттэн илиилэригэр обургу тоһоҕо мас тутуурдаах өссө икки киһи аттарыттан түстүлэр. Учуутал оннуттан хамсаабата. Бу эн дьэллик ыт тоҕо ыал кыргыттарын бэйэҥ ойохторун курдук дьаһайтыыгыный, киэр тур диибин. Инньэ диэт кыһыл сирэй Дюшеҥҥэ эһэлии саба түстэ. Эһиги манна киирэр быраапкыт суох, бу оскуола, диэтэ Дюшен аан чанчыгыттан ыксары тутуһан туран. Мин эппитим буолбаат, саҥаһым ньааҕынаата. Кини кыыһы кытта бэйэтэ булсубута ыраатта, соруоханы буор босхо мэҥиэлээн ылла. Эн оскуолаҕар сыҥтыахпын да баҕарбаппын, кыһыл сирэй камчатынан охсон иһэн бааҕынаата. Дюшен урут түһэн кинини искэ тэбэн курбаһыннарда, онуоха анарааҥҥыта кыламмытынан охтон түстэ, ону көрөн били мас утуурдаах икки киһи учууталы охсуолаан бардылар. Оҕолор сарылыы-сарылыы миэхэ саба түстүлэр, ааны тырыыҥка курдук хампы сынньан кэбистилэр. Мин бэйэбиттэн тутуһа сылдьар кыра оҕолору соспутунан охсуһар дьоҥҥо ыстанным. «Ыытыҥ учууталы, кырбаамаҥ! Бу баарбын мин, миигин ылыҥ! Учууталы кырбаамаҥ!» Дьүшэн эргиллэн көрдө, бүүс-бүтүннүү хаан-билик буолбут, көрө сүрдэммит, киҥ-наар алдьаммыт этэ. Сиртэн дуосканы харбаан ылан далбааты-далбааты хаһытаата: «Куотуҥ, оҕолор! Айыылга куотуҥ! Куот, Алтынай!» дии-дии хаһыытыы хаһыытыгар бөттө. Кини аҥар илиитин тосту оҕустулар, онтукатын түөһүгэр ыга тутта-тутта кэннинэн чинэрийдэ, анарааҥҥылар буоллахтарына Иирбит атыыр оҕустар курдук орулуу-орулуу өрөлөһөр кыаҕа суох буолбут киһини харса суох эттээтилэр: «Ныһыйан биэр, ныһыйан, төбөҕө сырбат, турбат гына!» Иннин-кэннин билбэт буола кыыһырбыт саҥаһым обургу кыһыл сирэйи кытта миэхэ ыстанан кэллэ, суһуохпут моонньубун сөрүү тартылар да таһырдьа соһон таһаардылар. Мин баар-суох күүспүнэн төлө мөхсөн, барыах-кэлиэх сирдэрбин билбэккэ, сарылаһа турар оҕолору эркин таһыгар өһөх хаанынан сууммут Дьүшшиэни элэс көрөн аһардым. «Учуутал!» Учууталым миэхэ көмөлөһөр кыаҕа суох буолбут. Сидьиҥнэр оҕустахтарын аайы итирик курдук байааттаҥныы-байааттаҥныы сүһүөхтэригэр син уйуттан тураахтыыр, кыайан салайбат буолбут төбөтүн өндөтө сатыыр, анарааҥҥылар буоллахтарына кырбаабыттарын кубулуппаттар. Миигин сиргэ охторон баран илиилэрбин кэдэрги кэлгийдилэр, ол саҕана Дьүшэн сиргэ үҥкүрүс гынна. «Учуутал!» диэн хаһытаатым да айахпын саба тутан баран ыҥырга биллэҕиннэри бырахтылар. Кыһыл сирэй атыгар олоро түстэ да миигин илиитинэн уонна түөһүнэн ыга баттаата. Били Дюшены кырбаабыт икки киһи эмиэ ыҥыырдарыгар ойон таҕыстылар, онтон саҥаһым обургу сэргэстэһэ сүүрэн иһэн төбөбүн сырбаталыыр: «Кэһэй, кэһэй, бу баар, бу баар мин эйигин атаарыым, учууталыҥ тыына быһынна». Ол эрээри учууталым өссө да тыыннаах эбит этэ. Кэннибититтэн эмискэ абарбыт-сатарбыт хаһыы иһилиннэ: «Алтынай!» Мин аттан санньылыйан түспүт төбөбүн арыычча өндөтөн көрбүтүм, Дюшен биһигини сырсар, сырсан иһэр эбит. Өлөр эрэ бэтэрээтинэн үлтү сынньыллыбыт хаан-билик буолбут улахан тааһы туппутунан сүүрэн иһэр. Кини кэнниттэн ытаһыы-соҥоһуу, ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрэн биһиги кылааспыт бүтүннүүтэ иһэр. «Тохтооҥ, сиэхситтэр, тохтооҥ! Ыытыҥ кинини, ыытыҥ! Алтынай!» Дюшен биһигини ситэн кэлэн ыһыытаата. Талаанньыттар тохтуу түстүлэр, били икки киһи аттарын Дюшены тула эргичиттилэр. Дюшен тостубут илиитин мэһэйдэтимээри сиэҕин тииһинэн ытыран баран тааһын туһулуу тутан бырахта да таппата. Онуоха били икки киһи кинини икки охсуунан чалбахха түҥнэрэн түһэрдилэр. Мин хараҕым ирим-дьирим буолла, арай оҕолор учууталларыгар сүүрэн тиийэн куттанан, кини үрдүгэр нөрүс гынан түспүттэрин көрөн хааллым. Хайдах уонна ханна аҕалбыттарын билбэппин, ураһа иһигэр өйдөнөн кэлбитим. Аһаҕас үөлэһинэн туох, туохтан да сүпсүгүрбэтэх намыын, сарсыардааҥы сулустар өҥөҥнөһөллөрө, ханна эрэ чугас өрүс биллиргиирэ уонна үөр барааннары маныыр түүҥҥү бөтүүктэр хаһыылара иһиллэрэ. Умуллубут холумтан аттыгар хаппыт сыгынах курдук уостубут уорастыйбыт кырдьаҕас дьахтар олороро, сирэйин дьүһүнэ буор курдук хара баламах, мин атын өттүбэр хайыстым. Оо, күтүр өстөөҕү дьөлө көрөн кэбиһэр кыахтаах да буоллаҕым дуу. Хараарба, туруор эрэ кинини диэн соруйда кыһыл сирэй. Хара дьахтар кэлэн миигин кытаанах хатыылаах илиитинэн санныбыттан илгиэлээтэ. Ханыыгын уоскут, өйдөт! Өйдөөбөт да буолан ханна да куотуо суоҕа, кэпсэтии кылгас буолуо. Кыһыл сирэй ураһаттан тахсан барда. Оттон хара дьахтар оннуттан да хамсаабата, биир эмэ тылы да саҥарбата, баҕар кини тыла суоҕа эбитэ дуу. Кини сойбут күл курдук өлбөөдүйбүт харахтара будулуччу көрөллөрө. Быыкаа эрдэхтэриттэн наһаа куттас ыттар баар буолааччылар. Кырыктаах дьон кинилэри туох түбэспитинэн төбөлөрүн чакыйа сылдьааччылар, ыттар онуоха үөрэнэн хаалаллар. Ол гынан баран кинилэр харахтарын иччитэх киһи этэ тардыах айыылаах туох эмэ ыйдаҥата суох иччитэх буолар. Хара дьахтар өлбөөдүйэн хаалбыт харахтарын көрө сытан, бэйэм да хайы-үйэ өлбүт киһи иин иһигэр сытар курдук санаммытым. Өрүс тыаһын истибэтим эбитэ буоллар, ону итэҕэйиэх да этим. Уу буомтан буомҥа кэтиллэн чалымныы биллиргии устара уу барахсан көҥүл буоллаҕа. Саҥаһым хара дьайдаах дууһа үйэлэр тухары кыран, мин хараҕым уутугар уонна кыа хааммар чэчэй ол түүн 15 сааспар мин дьахтар буолбутум. Мин ити күүһүлүөхсүт оҕолорунааҕар балыс этим. Үһүс түүммэр хайаан да күрүүр санааҕа киирдим. Аара быстарыым даҕаны, ситэн сиэтиннэр даҕаны син биир учууталым Дүүшшүөн курдук кыл тыыным быстыар диэри охсуһуом. Хараҥаҕа тыаһа суох ньылбыйан аан диэки тиийэн харбыалаан көрбүтүм, аан кыл өтүүнэн ыбылы кэлгиллибит этэ. Ыйылыннары туомтуу тардыллыбыт быаны хараҥаҕа сүөрэр кыах суоҕа. Ол иһин хайдах эмэ сыылан тахсаары, ураһа алын сыҥаһатын өндөтө сатаатым. Төһө да муҥнаммытым иһин, туох да тахсыбата. Таһырдьаттан эмиэ сиргэ өтүүнэн тардыллыбыт этэ. Арай туох эмэ биилээҕи булан, аан быатын бысталаата хаһатаныыһы. Тула өттүбүн харбыалаан көрдүм да, дьоҕус Чакыр мастан ураты тугу да булбатым. Абаккабар онтукпунан ураһа аанын буорун хаһан бардым. Биллэн турар, ити туһата суох суол этэ гынан баран, мин ону ырыҥалыы турар кыаҕым суоҕа. Төбөбөр биир эрэ ааспат-арахпат санаа баара: мантан мүччү көтүөххэ, биитэр өлүөххэ. Кини сыҥсыйарын, түлүк уутугар хаһыҥырыырын эрэ истимиэххэ, манна эрэ хаалымыахха, өлөр буоллахха босхо сылдьан, охсуһа сылдьан өлүөххэ, бас бэринимиэххэ эрэ диэн. Токол диэн иккис ойох. Оо, ити тылы мин олус табааһы көрөбүн. Ханнык хара дьайдаах кэмҥэ хайа ааттаах киһи булбут тыла буолуой? Эттиин, хаанныын, дууһалыын кулут кумалаан буолбут иккис ойохтон ордук сордоох-муҥнаах ама ким баар буолуой? Туруҥ, сор суоллаахтар, ииҥҥит иһиттэн туруҥ, өлөр өлүүгэ, саакка-суукка умса анньыллыбыт үрүҥ хараххытын өрө көрбөтөх дьахталлар күлүктэрэ. Туруҥ, эрэ эҥээрдээхтэр ол кэмнэр хара барыктара халбарыйдын, инньэ диибин мин, эһигиттэн саамай хойуккугут, ити дьылҕаны саамай кэнники амсайан ааспыт дьахтар. Ол түүн мин хаһан эмэ бу тыллары этиэм эрэ дии санаабатаҕым. Кыһыйан абаран, кыйыттан туран ураһа аннын хаспытым, буор таастаах буолан кыайан бэриммэт, мин тыҥырахпынан хаһан тарбахтарбын хаан оҕулуохтарыгар диэри хайыта тыыттым. Онтон ураһа аннынан илиим дьабатар буолан эрдэҕинэ таһырдьа сырдыы оҕуста, ыттар моргустулар, ыксабытынааҕы ураһалар дьонноро уһугуннулар, уулуу киирэр аттар туйахтарын тыаһа тибигирээтэ, саҥа уһуктубут үөр барааннар тыбыырсан аастылар. Онтон ураһаҕа ким эрэ кэлэн таһыттан тардыллыбыт быаларын сүөртэлээтэ уонна хаһымалары уһулталаан барда. Ол били саҥата суох хара дьахтар этэ. Ити аата айыыл көһөрдүү оҥоһунна. Өстүбэс даҕаны бэҕэһээ кулгааҕым уһугунан иһиттэхпинэ сарсыарда мантан хоҥнуохпут, бастаан хайа үрдүгэр саҥа сиргэ көһүөхпүт, онтон арҕаһы нөҥүөлээн хайа хоонньугар сайылыырдыы түһүөхпүт диэн кэпсэппиттэрэ. Мин сүрэхпин-быарбын баттыыр санаа өссө ордук ыараата. Ол сиртэн куотар төһөнөн эмэ өссө ордук күчүмэҕэй этэ. Хаспыт холлороону аттыгар олорбутум курдук олорон хааллым, онтубуттан да хамсаабатым, мин ону тоҕо кистии сатаабытым эбитэ буолла. Хара дьахтар ураһа аннынан буор хаһыллыбытын син көрдөҕө дии, ол гынан баран тугу да саҥарбата, саҥата суох үлэлээбитин курдук үлэлии сырытта. Кини төрүкүтүн да туохха да кыһаммат курдук. Орто дойду олоҕор кини уйулҕатын хамсатыах айыылаах туох да суоҕун курдук тутта сылдьара. Кини оннооҕор эрин уһугуннарбата, суолга хомунарга көмөлөс диэн көрдөһө соруммата. Эрэ обургу суорҕаннарынан уонна соннорунан үллүнэн баран эһэ курдук хаһыҥырыы сытар. Хаһыма барыта түрдьэлэннэ, ураһа уҥуоҕа эрэ ордон хаалла. Мин онно килиэккэҕэ олорор курдук олорон чугас соҕус өрүс уҥуор дьоннор оҕустарын, аттарын ыҥырданалларын одуулуубун. Онтон көрдөхпүнэ, ол дьоҥҥо хантан эрэ атын сиртэн үс аттаах киһи кэлэн тугу эрэ ыйытан баран биһи диэки хайыстылар. Бастаан утаа мин дьону айаҥҥа турарга соруйа истэхтэрэ дии санаатым. Онтон дьэ өйдөөн көрөөт, тыыммат да буоллум. Ол Дьүүшүөн кэлбит этэ. Иккитэ милиция фуражкалаахтар, синиэллэригэр кыһыл петлицалаахтар. Мин өлбүт тыыннаах иккэрдинэн олоробун, саҥа таһаарар да кыаҕым суоҕа. Үөрэн да төһөнү үөрүөмүй, учууталым тыыннаах эбит. Ону кытта сэргэ сүрэҕим, быарым ибис-иччитэх курдук аны кэлэн миигин туох өрүһүйүө, сааппын-сууппун сууйуо баарай? Дьүшүөн төбөтө тууна кэлгиллибит илиитэ бэрэбээскилэнэн тардылла сылдьар, атыттан ойон түстэ, ааны туура тэбэн ураһаҕа көтөн түһээт кыһыл сирэй суорҕанын ньылбы тарта. «Тур!» суостаахтык күргүйдээтэ. Анараа баҕайы төбөтүн өндөтөн хараҕын соттон баран Дьүшшүөн диэки ыстанаары гынан иһэн милиционердар нагааннарын туһулаан туралларын көрөөт налыс гына түстэ. Дьүшшүөн кинини саҕатын аһыттан ылан сахсыйбахтаат төбөтүн бэйэтин диэки умса хадьыйда. Суолас үп-үрүҥ тиистэрин быыһынан сыыйан ботугураата. Билигин сөптөөх сиргин булуоҥ, барсаҕын. Анарааҥҥы хапсаабар таҥнаары гыммытыгар Дьүшшүөн эмиэ эҥил баһыттан хаанньары тардан баран сирэйин батары көрөн туран бобулла-бобулла көбүөлээтэ. Эн кинини кэнчээри от курдук ибили үктээтим, киһи аатыттан аһардым дии саныыгын дуо? Суох, оннук үйэ ааспыта. Билигин кини үйэтэ. Оттон эн үтэһэҥ манан туолла. Кыһыл сирэйи саппыкытын кэтэртэрэн, илиитин кэлгийэн баран акка бырахтылар. Биир милиционер аты тэһииниттэн сиэттэ, иккиһэ ол кэнниттэн барда. Мин Дюшин аттыгар олордум, кини сэргэстэһэ хааман истэ. Атыгар олордум. Биһиги хоҥнон эрдэхпитинэ кэннибитигэр инчэҕэй эттээх, тулуйбат иэдээннээх энэлгэн эһилиннэ. Били хара дьахтар биһигини сырсар сырсан иһэр эбит. Кини өйүттэн тахсыбыт курдук эригэр сүүрэн кэлэн тааһынан эрин саһыл бэргэһэтин туура бырахта. Хара хааммын утахтаммытыҥ иһин илэ сиэхсит диэн киһи куйахата күүрүөхтүк кыланна. Мин хараҥа күннэрим иһин сиэхсит, эйигин тыыннаах ыытыам эрэ суоҕа. Ити дьахтар 40 сыл устата үрүҥ хараҕын өрө көрбөккө сылдьыбыта буолуо. Онтон иһигэр мунньубута барыта сүрэҕэр-быарыгар туох оргуйан сылдьыбыта барыта дьэ ити биирдэ төлө ыстаннаҕа. Кини хатан часкыыра хайа хаспахтарыгар өй дуораана буолан ыһыахтанна. Куттанан кумуччу туттубут эрин икки өттүнэн быгыалыы-быгыалыы илиитигэр туох түбэспитинэн сүөһү сааҕынан, тааһынан, хаппыт буорунан тамнааттыыр уонна кырыыс-таныыр тылларын кыланар. Үктэммит сиргиттэн күөх эрбэһин быкпатын, уҥуоҕун ый ыһыаҕа, күн күдэнэ буоллун, хараххын хара суоруулаатын, айыы таҥара эйигин аны мин харахпар көрдөрбөтүн, Кэбэлий мин харахпыттан кэбэлий илэ сиэхсит, кэбэлий, кэбэлий, кэбэлий диэн кыламмахтаатах барда. Онтон сарылыы-сарылыы туора ойон тахсан сүүрэ турда. Кини бэйэтин тыалга үрэллэр баттаҕыттан куотан эрэр курдуга. Ыаллара баттаһа кэлэн кинини атынан эккирэттилэр. Мин ыарахан түүлү түһээбит киһи курдук төбөм иһэ куп-куугунас, сүрүм-кутум сүөм түһэн ыар санааҕа баттатан иһэбин. Дьүшшиэн арыычча инники тэһиини тутан иһэр. Кини кэлгиллибит төбөтүн санньыччы түһэрбит тугу да саҥарбат-иҥэрбэт. Бэрт өр айаннаан хара сордоох хапчаанын дьэ аастыбыт. Милиционердар быдан куоттулар. Дьүшшиэн атын тохтотон соһуйбут харахтарынан мин диэки дьэ көрдө. Алтынай, Эйигин кыайан араҥаччылаабатым, бырастыы гын, диэтэ кини. Оттон мин илиибин ылан иэдэһигэр сыһыары тутта. Өскөтүн эн миигин бырастыы да гыннаххына, мин бэйэбин бэйэм хаһан да бырастыы гыныам суоҕа. Мин ытыы-ытыы атым сиэлигэр саба түстүм. Дюшен аттыбар туран саҥата суох баттахпын имэрийэ-имэрийэ мин ытаан бүтэрбин көһүттэ. Уоскуй, Алтынай, барыах, диэтэ кини киһинэҕэс. Иһит мин этэрбин. Үс хонуктааҕыта мин Волоска сылдьыбытым, эн куоракка үөрэнэ киириэҥ. Истэҕин дуо? Кыллыгырыы устар сырдык уулаах үрэх аттыгар тохтообуппутугар Дьүүшшиэн эттэ: «Аккыттан түс, Алтынай. Суун!» Кини сиэбиттэн мыыла куһуогун таһаарда: «Мэ, Алтынай, харыстаама. Мин тэйиччи баран аппын аһатыым, оттон эн сыгынньахтанан үрэххэ сөтүөлээ. Ааспыты барытын умун, Уонна ол туһунан хаһан да санаама, сөтүөлээ, Алтынай, чэпчиэҕиҥ, сөп дуо? Мин сөбүлэһэн кэҕис гынным. Дьүшшүөн тэйиччи барбытын кэннэ сыгынньахтанным уонна сэрэнэммин ууга киирдим. Үрүҥ, күөх, кыһыл таастар уу түгэҕиттэн миигин одуулууллар. Түргэн сүүрүктээх уу бэрбээкэйбэр чаллыгырыы охсуллан көҕөрө эрилийдэ. Мин ытыспынан ууну баһан ылан түөспэр саба аһынным. Этим устун тымныы сүүрүктэр сырыстылар онуоха ол күннэргэ аан маҥнай дьэ күлүөх санаам кэллэ. Күлэр үчүгэй да этэ. Уунан ыһыахтан да ыһыахтан буоллум, онтон сүүрүк үөһүн диэки түһүнэн кэбистим. Сүүрүк миигин үөс биэрбэккэ дьара сиргэ охсон таһаарар. Ол аайы мин тура-тура күүгүнэнэн ыһыахтанар күрүлгэҥҥэ ыстанан иһэбин. Илдьэ баар дириҥ далай бу күннэр кирдэрин-дьайдарын, быртахтарын бүүс-бүтүннүүтүн миигин эмиэ бэйэҥ курдук ып-ыраас оҥорон кэбис, далайым уута дии-дии күлэбин, туохтан да күлэрбин билбэтэрбин да. Дьоннор өйдөрүгэр хатаан кэбиспит күндүтүк саныыр сирдэригэр үктээбит суоллара тоҕо үйэ тухары хаалан хаалбаттара буолуоҕай? Хайаттан Дүйшены кытта төннүбүт ыллыкпытын билигин буларым эбитэ буоллар, мин сиргэ быардыы түһэн учууталым үктээбит суолун убураан ылыам этэ. Ол ыллык миэхэ ханнык да аартыкка биэрбэт аартыгым. Миигин орто дойду олоҕор төнүннэрбит, бэйэм күүспэр итэҕэли, эрэх-турах турах сырдык санааны эргиппит ол күҥҥэ, ол ыллык суолга, ол аартыкка алгыс буолуохтун. Махтал ол үрүҥ күҥҥэ, махтал оччотооҕу сиргэ-дойдуга. Икки хонон баран Дющен миигин станцияҕа илдьибитэ. Итиччэлээх быһылаан кэнниттэн айылга хаалыахпытын баҕарбатаҕым. Саҥа олоҕу саҥа сиргэ-уокка саҕалыыр наада этэ. Дьон даҕаны мин быһаарыныыбын сөбүлээбиттэрэ. Миигин Сайкал уонна Караке атаарбыттара. Кутугунайбыттара, кыра оҕолор курдук ытаспыттара, аара сииргэ диэн мөһөөччүктээн, суулаан ыһык биэрбиттэрэ. Атын ыалларым эмиэ бэл хадаар сатымкул быраһаайдаһа кэлбиттэрэ. Тоойуом, таҥара көмөтүнэн дьоллоохтук сырыт, диэбитэ кини, толлума, Дүйшен учуутал сүбэтинэн сырыт, оччоҕо өлөн-быстан биэриэҥ суоҕа. Тугун этиэҥий, биһиги эмиэ ону-маны ыйдаҥардар буолан эрэбит, аартыгыҥ аһаҕас буоллун. Биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ ыраахха диэри тэлиэгэ кэнниттэн сырсыбыттара уонна өргө диэри миэхэ илиилэринэн далбаатыы хаалбыттара. Эмиэ Ташкент детдомугар ыытыллар хас да оҕону кытта бииргэ барбытым. Станцияҕа биһигини тирии сонноох нуучча дьахтара көһүтэн турара. Хайа быыһыгар тирэх мастар күлүктэригэр кирийбит ол кыракый станциянан кэлин төһөтө ааспытым буолуой, мин онно сүрэҕим быһаҕаһын букатыннаахтык хаалларбыт барбыт курдук саныыбын. Сааскы киэһэ имик-самык кыыһар сырдыгар биһиги арахсан эрэрбитин Боругуй бэйэтэ билэн турар диэх курдук туох эрэ киһини санньытыах, сүрэҕин уйадытыах айылаах баара. Дүйшиэн иһигэр төһөлөөх куй мастарын, санааргыырын кистии сатыыра да, мин билбэттээх буолуом дуо, бэйэбэр эмиэ итинник ыар санаа итии хомуок буолан хабар-хабар туора турбута. Дюшен мин харахтарбын тобулу одуулуура, илиилэринэн мин баттахпын, мин сирэйбин, бэл былаачыйам тимэхтэрин кытта имэрийэрэ. Мин, Алтынай, эйигин бэйэбиттэн хаһан да хардыы да араарыам суох этим, диэбитэ кини. Ол гынан баран эйигин мэһэйдиир быраабым суох. Эн үөрэниэх тустааххын. Оттон мин оччо-бачча үөрэҕим да суох ээ. Бар, ол ордук буолуо. Баҕар, эн дьиҥнээх учуутал буолуоҕуҥ, оччоҕо биһи оскуолабытын саныаҕыҥ, баҕар, күлэ да саныаҕыҥ. Барарыҥ сөп, барарыҥ сөп. Станция турар хапчаанын сатарытан ыраах паровоз гудога иһилиннэ, поезд түннүктэрэ элэгэлдьистилэр, станцияҕа дьон аамы-саамы буола түстүлэр. Дьэ ити, эн билигин барыаҕыҥ. Дюшен илиибин ыга тута-тута титирэстээбит куолаһынан саҥарда. Дьоллоохтук сырыт, Алтынай. Кылаабынайа, үөрэн, үөрэн. Мин хараҕым уутугар бобуллан тугу да кыайан эппиэттээбэтэҕим. Ытаама, Алтынай. Дюшен мин харахпын сотто. Онтон эмискэ саныы түстэ. Ээ, били эн биһикки олордубут тирэхчээннэрбитин мин бэйэм көрөн үүннэриэм. Эн улахан киһи буолан эргиллэн кэллэххинэ, кинилэр хайдах курдук кэрэ мастар буолбуттарын көрүөҕүҥ. Ити кэмҥэ поезд тиийэн кэллэ, тыаһаан-ууһаан, талырҕаан вагоннар тохтоотулар. Чэ, бырастыылаһыах. Дюшен кууһан ылан сүүспүттэн ыксары убураата. Ыалдьыма, өтүмэ, этэҥҥэ айаннаа, быраһаай көмүһүөм, куттаныма, хорсуннук тутун. Мин вагон кирилиэһигэр ыстанан тахсаат кэннибин хайыһан көрдүм, хаһан да умнуом суоҕа. Дүйшиэн бэрэбээскилээх илиитин көтөҕөн мин диэки чаалыччы көрөн турара. Онтон миэхэ сыста түһээри гыммыттыы өрө дьүккүстэ да, ол икки ардыгар поезд хамсаата. «Быраһаай, Алтынай! Быраһаай, күнүм сыыһа!» диэн ыһыытаабыта кини. «Быраһаай, учуутал! Быраһаай, күндү учууталым!» Дюшен вагону ойоҕолуу сүүрбэхтээн баран бытаарда, онтон эмискэ кэҕийэн ыстанан баран «Алтынай!» диэн ыһыытаата. Кини аны кэлэн ким да истибэтин билэр эрээри миэхэ туох эрэ олус суолталааҕы этиэҕин умнан баран санаабыт курдук ыһыытаахтаабыта. Кини ити саамай ис сүрэҕиттэн, саамай истиҥ дууһатыттан ыган таһаарбыт хаһыыта мин кулгаахпар билиҥҥэ диэри иһиллэр. Поезд туннели ааһан көнө суолга киирбитэ уонна айанын эбэн казах дэхси истиэбин устун миигин саҥа олоххо илдьэ барбыта. Быраһаай учууталым, быраһаай мин бастакы оскуолам, быраһаай оҕо саас, быраһаай кимиэхэ да эппэтэх маҥнайгы тапталым. Мин кырдьык Дюйшен баҕара санаабытын курдук улахан куоракка кини кэпсээбитин курдук киэҥ түннүктэрдээх улахан оскуолаларга үөрэммитим. Раффагы бүтэрбитим кэннэ миигин Москваҕа институкка ыыппыттара. Үөрэххэ сылдьыбыт үгүс сылларым усталарыгар төһөлөөх күчүмэҕэйдэри көрсүбүтүм буолуой, наука ымпыгын-чымпыгын кыайан баһылыа суохпун диэн төһөлөөх санаам түһэ сылдьыбыта буолуой, ол тухары саамай күчүмэҕэй кэмнэргэ өйбөр, бэйэм маҥнайгы учууталым иннигэр эппиэттээн кэннибинэн чугуйбатаҕым. Атыттар тута өйдүүллэрин наһаа улахан сыранан өйдүүрүм. Тоҕо диэтэххэ, диэтэххинэ, мин барытын сабыс-саҥа саҕалыырга тиийбитим. Рабфакка үөрэнэ сылдьан учууталбар эйигин таптыыбын уонна көһүтэбин диэн билинэн сурук суруйбутум. Кини эппиэттээбэтэҕэ. Онон биһиги суруһуубут быстан хаалбыта. Мин үөрэнэрбэр мэһэйдээмээри миэхэ уонна бэйэтигэр аккаастаабыта буолуо дии саныыбын. Баҕар кини сөпкө гыммыта буолуо. Баҕар ханнык эмэ атын биричиинэлэр бааллар эбитэ дуу. Ол саҕана мин төһөлөөх эрэйдэммитим, санаарҕаабытым буолуой. Мин маҥнайгы диссертациябын Москваҕа көмүскээбитим. Миэхэ ол улахан боччумнаах кыайыым этэ. Ол сыллар усталарыгар мин айыылбар кэлэ сылдьыбатаҕым. Онтон сэрии саҕаламмыта. Ыкса күһүн Москваттан Фрунзеҕа эвакуацияланан иһэн, били, учууталым миигин атаарбыт станциятыгар поездтан түспүтүм. Мин табыллыбытым. Түһээт биһиги айыылбытынан совхозка баран иһэр бричканы була охсубутум. Оо, төрөөбүт дойдум! Биһиэхэ ыар сэрии түбүлээбит кэмигэр эйиэхэ таарыйарга тиийбитим. Сир-дойду уларыйбытын, саҥа айыылар үүммүттэрин, элбэх сир хорутуллубутун, саҥа суоллар уонна күргэлэр тутуллубуттарын көрөн төһө да үөрдэрбин, сэрии обургу ол көрсүһүүнү күлүктүү түһэн турара. Айылга чугаһаан иһэн мин долгуйбутум. Ыраахтан саҥа Билбэт уулуссаларбын, саҥа дьиэлэри уонна сааттары одуулуурум. Оттон биһиги оскуолабыт турбут сыырын диэки көрөөт, тыыным кылгаан ыларга дылы гыммыта. Сыыр үрдүгэр икки баҕарах тирэх мас сэргэстэһэн тураллара. Тыалтан нуоҕалдьыһаллара. Онно мин үйэм тухары учуутал эрэ диэн ааттаабыт киһибин бэйэтин аатынан аан маҥнай ааттаабытым. Дюйшен диэн ботугураабытым. Баһыыба эйиэхэ, Дюйшен, мин туспар туох баар үтүөҥ, өҥөҥ иһин. Умнубатаххын, санаабыт эбиккин, ол иһин да итинтэн атын буолуох туһуҥ суоҕа. Аттаах уол хараҕым ууламмытын көрөн ыгылыйбыта хайа, хайдах буоллуҥ? Ээ, һуох, маннааҕы холкуостан эн кими эмит билэҕин дуо? Билиминэ, барылара бэйэ дьоно. Оттон Дюйшени били учууталлаан сылдьыбыт киһини билэҕин дуо? Дюйшени да, кини армияҕа барбыта дии. Мин кинини колхуостан субу тэлиэгэнэн бэйэм военкомакка тириэрдибитим. Айыыл кытыытыгар тиийэн баран мин уол атын тохтоторун тохтотторон бричкаттан түстүм, түһэн баран саарбахтаан турдум. Сибилигин бу аймалҕаннаах кэмҥэ ыаллары кэрийтээн миигин өйдүүгүт дуо, мин эмиэ маннааҕыбын ээ диэн ыйыталаһыахпын санаам буолбата. Дюшен буоллаҕына хайы-үйэҕэ армияҕа эбит уонна өссө мин саҥастаах убайым олорор сирдэригэр хаһан да үктэниэм суоҕа диэн андаҕайан турардаахпын. Дьон алҕаһын элбэҕи бырастыы гыныахха сөп. Ол эрээри итинник сидьиҥ оҥоһууну ким да бырастыы гыныа суоҕа дии саныыбын. Мин оннооҕор айылга кэлэ сылдьыбыппын кинилэр билбэттэригэр баҕарбытым. Суолтан туораан тирэхтэр диэки сыырга тахсыбытым. Оо, тирэхтэр, тирэхтэр. Эһиги күөх умнастаах эмньик мастар эрдэххитинээҕи кэмтэн ыла төһө хаар ууллубута буолуой? Эһигини олордубут уонна үүннэрбит киһи тугу баҕарбыта, тугу ыраламмыта барыта туолла. Эһиги бу тоҕо курустук суугунаһаҕытый, туохтан мунчаардыгыт? Биитэр кыһын чугаһаан иһэригэр тымныы тыал сэбирдэхтэргитин тоҥууругар үҥсэргиигит дуу? Биитэр эһиги умнаска тиийэн норуот аһыыта-абата кутурҕана Илэчийэр бэйэтэ дуу, даа, өссө да кыһын буолуо, хатан тымныы да хабараан буурҕа да түһүөхтэрэ, ол эрээри саас эмиэ кэлиэҕэ. Мин күһүҥҥү сэбирдэх суугунун иһиллээн өр турбутум, мастар аттыларынааҕы арыгы ким эрэ соторутааҕыта ыраастаабыт аарыгы диэн буорга кичимиэн саҥардыы соҕус дириҥник хоруйбут суола өссө да биллэ сытар. Арыгы толору киэптээн наскыйбыт сырдык уу барбах дьиримниир Уу ньууругар тирэх саһархай сэбирдэхтэрэ үнүөхтэһэллэр. Сыыр үрдүттэн мин саҥа оскуола кырааскалаах хоруобуйатын көрөбүн. Онтон биһиги оскуолабыт сурахтыын да суох буолбут. Мин суолга түһэн станциялыы бириискэҕэ түбэһэн барса турдум. Сэрии буолбута, онтон Кыайыы кэлбитэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ төһөлөөх куруххай дьол соргу тоҕуоруйда этэй, оҕолор аҕаларын полевой суумкаларын илдьэ оскуолаҕа сырсыбыттара. Үлэһит эр дьон эргиллибиттэрэ, саллаат кэргэттэрэ харахтарын уута бараныар диэри таһан баран огдообо дьахтар аналын кытта саҥата суох иллэһэргэ тиийбиттэрэ. Бэйэлэрин чугас дьоннорун кэм да көһүтээччилэрэ эмиэ бааллара. Кэлиэх дьон бары биирдэ кэлэн хаалбатахтара эбээт. Мин эмиэ Дюшен туох-ханнык буолбутун билбэт этим. Куоракка кэлэ сылдьар биир дойдулаахтарым кинини сураҕа суох сүппүт, сельсовет оннук кумааҕыны туппут диэн кэпсээбиттэрэ. Баҕар, өлбүтэ да буолуо, диэн кинилэр таайаллара. Дьыл-күн баран иһэр да, кини туһунан туох да сурах-садьык суох. Ол аата мин учууталым аны эргиллибэт киһи буоллаҕа дии санаталаан кэлэрим арыт-ардыгар. Били биһиги станцияҕа бырастыыласпыт умнуллубат күммүтүттэн ыла көрсүһээхтээбэтибит дии. Ардыгар ааспыты ахтарбар мин бэйэм сүрэхпэр-быарбар төһөлөөх кутурҕан мунньуллан сылдьарын билээхтээбэт да эбиппин. 46 сыллаахха мин ыкса күһүн Томскайдааҕы университекка научнай командировкаҕа баран испитим. Сибииринэн аан маҥнай айаннаабытым. Кыһын кэлэрэ чугаһаан, Сибиир тымныйан, дьиппиэрэн турар этэ, түннүктэринэн аар тайҕа хараара субуллара, сис тыалар икки ардыларынааҕы ырааһыйаларга турбаларыттан үрүҥ буруо тыргыллар дэриэбинэ дьиэлэрин хоруобуйалара барыгылдьыһаллара, тымныы толооннорго маҥнайгы хаар дьапталыыра, үөһэнэн бөҕүөрбүт суордар көтөллөрө, быыстала суох тыал-куус ытыйара. Оттон мин поездка көр-нар аргыстаах айаннаан испитим. Биһиги купебытыгар аргыспыт фроҥҥа сылдьыбыт баттыктаах тайахтаах инбэлиит киһи байыаннай олохтон көрүдьүөс сэһэннэри, анекдоттары кэпсээн биһигини күллэртиирэ. Мин кини булан-талан кэпсиирэ барамматын сөхпүтүм. Ол бэрт судургу кэпсээҥҥэ уонна киһини өһүргэтиэ суох курдук күлүүгэ-элэккэ куруутун олоххо дьиҥ-чахчы баар суол таарыллара. Вагон иһинээҕи дьон бары кинини олус сөбүлээбиппит. Дьэ ол курдук истэхпитинэ ханна эрэ Новосибирскайга анараа өттүгэр биһиги поезпыт ханнык эрэ кыракый разъезка кыратык тардылла түстэ. Мин түннүк аттыгар таһырдьаны одуулуу-одуулуу хаһан да эмиэ аргыһым көрүдьүөс кэпсээниттэн күлэ турбутум. Поезд хоҥнон айанын эбэн барда. Түннүк нөҥүө станция суос-соҕотох дьоҕус дьиэтэ устан ааста, онтон Стрелкаҕа, Стрелка диэн тимир суолга айаннаан иһэр поеһы биир суолтан атын суолга туортар оҥоһуу Тиийээтин кытта мин түннүктэн чинэрис гынным. Онтон эмиэ өстүөкүлэҕэ сыста түстүм. Онно кини турара. Дьүйшен. Кини будка аттыгар суолу көрдөрө кыракый былааҕы тутан турара. Онтон хайдах-туох буолбуппун өйдөөбөппүн. Тохтооҥ! диэн вагон муҥунан ыһыытаан бытарытаат тугу гыныахпын бэйэм да билбэккэ тахсар аан диэки ыстанным. Ол икки ардыгар поеһы тохтотор краны көрө түстүм да, хара күүспүнэн пломбатын туура тартым. Вагоннар кэтиэлэстилэр. Поезд эмискэ хорус гынаат, эмиэ эмискэ кэннинэн кэҕийдэ. Үөһэ долбуурдартан сээкэй аллараа суугунаата, иһит-хомуос төкүнүйдэ, оҕо-дьахтар ньааҕынаата, ким эрэ ыгылыйан поездка киһи тэбистэрдэ диэн сарылаата. Мин буоллаҕына кирилиэскэ баар буола түстүм да анныбар туох баарын өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө эрэ түгэҕэ биллибэт түҥкэтэх ииҥҥэ курдук ыстанан кэбистим уонна эмиэ иннибэр тугу да көрбөккө, тугу да быһаарбакка стрелочник будкатыгар дүүшшэн турар сиригэр тэбинним. Кэннибиттэн кондуктордар иһииристилэр. Вагоннартан пассажирдар ыстаҥалаһан тахса-тахса миигин сырыстылар. Мин састаабы кыйа биир тыынынан сүүрэн аастым, онтон Дюшен утары сүүрэн иһэрэ. «Дюшен, учуутал!» диэн кыламмытынан киниэхэ саба түстүм. Стрелочник мин диэки өйдөөбөтөхтүү көрүтэлии-көрүтэлии тохтуу түстэ. Ол кини Дюшен этэ, кини сирэйэ, кини харахтара этилэр, арай урут бытыга суоҕа уонна кыратык кырдьыбыт этэ. Хайдах буоллуҥ, балтыкаам, хайдах буоллуҥ диэн кини долгуйбут киэбинэн казахтыы ыйытта. Эн алҕаһыыгын быһыылаах, мин стрелочник Джангазиммын, аатым Бейнеу диэн. Бейнеу Хомолтобуттан, абабыттан, сааппыттан кыланыах киһи хата хайдах түгэн булан айахпын саба туттубутум буолла, тугу-тугу оҥордум, сирэйбин илиибинэн саба туттан төбөбүн санньыччы быраҕан турдум. Атаҕым аннынан сир ийэ тоҕо дьөлөрүйэн түспэтэҕэ буолуой, стрелочникка алҕаһаабыппын билиниэх, дьонтон буруйбун бырастыы гыналларыгар көрдөһүөх баар этим да мин биир кэм таас курдук саҥата суох турабын. Сырсан үөмэхтэһэн кэлбит пассажирдар эмиэ тоҕо эрэ саҥарбаттар. Сибилигин миигин күргүйдээн көбүөлээн мөҕөн-этэн барыахтар дии санаабытым да, суох, саҥарбаттар. Онтон ол ынырык уу чуумпу ортотугар ханнык эрэ дьахтар ытамньыйда. Муҥнаах дьахтар, эрим дуу, байым дуу диэбитэ, атын буолла, алҕаһаахтаата. Дьон саамыластылар. Эмиэ да буолар эбит диэн ким эрэ сөҥөдүйдэ. Туох-туох буолбатаҕа баарай, сэриигэ туох-туох иэдээни көрбөтөхпүт буолуой диэн дьахтар саҥата бөтө-бөтө хардарда. Стрелочник мин илиибин сирэйбиттэн араара-араара эттэ: «Барыах, эйигин вагоҥҥа тириэрдэн биэриим, тоҥуоҕуҥ». Кини миигин тоҥонохтуулла, нөҥүө өттүбүтүттэн ханнык эрэ офицер ылла: «Барыаҕыҥ, гражданка, биһиги барытын өйдүүбүт», диэтэ кини. Дьон арыллан биэрдилэр, миигин үүт-үкчү киһини көмө баран иһэр курдук илдьэ бардылар. Биһиги аргыый аҕай бастаан иһэбит, атыттар бары кэннибититтэн иһэллэр, утары иһээччи пассажирдар эмиэ саҥата суох кэннибитигэр холбоһоллор. Ким эрэ мин санныбар түү былааты саба бырахта, купе-тааҕы аргыһым ойоҕоспунан баттыктаах тайаҕынан сүдьүйэр. Кини арыычча куотан тахса-тахса мин сирэйбин көрүтэлиир. Оонньуулаах, элбэх саҥалаах, амарах сүрэхтээх уонна хорсун бэйэлээх киһи кини тоҕо эрэ төбө сыгынньах этэ уонна арааһа ытыы иһэр быһыылааҕа. Мин эмиэ ытыыбын. Бу састаабы кыйа биир кэмник хотоһо хаамсыыга тыал телеграф боробулуохатыгар охсуллан ытыырыгар, ыйылыырыгар, куугунууругар мин көмүү маршын дорҕооннорун истэбин. Суох, кинини хаһан да көрүөм суох. Вагон аттыгар биһигини поезд начальнига тохтотто. Кини мин диэки тарбаҕын чочоҥното-чочоҥното тугу эрэ айдаарар, суукка эппиэттиэҕим, ыстырааптатыам диир быһыылааҕа. Оттон мин тугу да эппиэттээбэппин. Миэхэ хайата да биир. Кини миэхэ боротокуолу куду анньа-анньа илии баттаа диир. Мин илиибэр харандааһы ылар да сэниэм суох. Онуоха купетааҕы аргыһым киниттэн кумааҕыны сулбу тардан ылла уонна баттыктаах тайаҕынан ынан тиийэ-тиийэ сирэйигэр көбүөлээтэ. Эн кинини тыытыма, мин илии баттыаҕым, ити мин кырааны төлө тардыбытым, мин эппиэттиэҕим. Сибиир сиринэн былыр-былыргыттан төрүт уус нуучча дойдутун дойдутунан хойутаабыт поезд тиэтэйэ-саарай айаннаан испитэ. Хараҥа түүҥҥэ аргыһым гитарата курустук тыҥкыныыра. Дьыллар баранан испиттэрэ, ааспыт ааһа турара, улахан да, кыра да түбүктээх-садьыктаах кэлэр кэм мэлдьи инники угуйара. Мин хойут эргэ тахсыбытым, хата үчүгэй киһини көрсүбүтүм. Биһиги оҕолордоохпут, ыал дьоммут, иллээхтик олоробут. Мин билигин философскай наука дуоктарабын. Сотору-сотору айанныыбын, үгүс дойдуларга сылдьыталаабытым. Оттон айылбар хойут сылдьа илик этим. Онуоха биллэн турар биричиинэ, элбэх биричиинэ баара. Ол гынан баран бэйэм буруйбуттан куотаары гынар буолбатахпын. Дойдум дьонун кытта сибээспин быспытым. Куһаҕан быһыы ким да бырастыы гыммат суола. Дьылҕам оннук буолан хаалбыта. Мин ааспыты умнан кэбиспитим диэхпин сатаммат. Суох, мин ону умнар кыаҕым суоҕа. Мин хайдах эрэ онтон тэйбитим эрэ. Хайа быыһыгар дьүүк Дьүүктэлэр баар буолаллар. Саҥа суол үөскээтэҕинэ дьүүктэлэргэ тириэрдэр ыллык умнуллан хаалар. Айан дьоно онно уу иһээри улам сэдэхтик туоруур буолан бараллар, оччоҕо дьүүктэлэр кыра-кыралаан отунан уонна дөлүһүөн угунан бүөлүү үүнэллэр. Оччоҕо ол дьүүктэлэри туораттан таба да көрбөт буолаҕын. Бэрт да кэриэтэ ким эмэ оннук дьүүктэ баарын санаан улахан суолтан туораан куйаас күн утаҕын ханнара тахсыаҕа. Ол киһи кэлэн били түҥкэхтиксийбит сири булан, бүөлүү үүммүт симилэҕи арыйан баран оргууйдук саҥаллайыаҕа. Икки атах аймаан, буоруну өрүкүппэтэҕэ ырааппыт ып-ыраас сөрүүн уута наҕылыйан дириҥник эрилийэ сытарыттан сөҕүөҕэ. Ол дьүүктэ уутугар кини бэйэтин да, үрүҥ күнү да, киэҥ халлааны да, үрдүк хайаны да көрүөҕэ. Оччоҕо ол киһи итинник сир баарын билбэт диэн айыы эбит, бу туһунан табаарыстарбар кэпсиэх тустаахпын дии саныаҕа уонна аныгыскы сырыыга диэри умнан кэбиһиэҕэ. Киһи олоҕор сорох арыт эмиэ оннук буолааччы. Олох бука ол иһин олох диэн ааттанар эбит буоллаҕа. Мин итинник дьүүктэлэр тустарынан соторутааҕыта айылга сылдьан кэлэн баран санаатым. Эһиги били сырыыга мин Куркуреуттан тоҕо соһуччу барбыппын биллэн турар муодарҕаатаххыт. Мин сибилигин эйиэхэ кэпсээбиппин барытын онно миэстэтигэр бар дьоҥҥо кэпсиирим ама сатаммат этэ дуо? Суох. Мин олус аймаммытым, олус сааппытым, бэйэбиттэн бэйэм сааппытым. Дьэ ол иһин сонно тута бара охсорго быһаарыммытым. Мин Дюйшены кытта көрсүһэр кыаҕым суоҕун, кини хараҕын утары көрөр кыаҕым суоҕун өйдөөбүтүм. Мин уоскуйуохпун, өйбүн-төйбүн булуохпун наада этэ. Биһиги биир дойдулаахтарбытын ааһан, атын үгүс дьоннорго да тугу этиэхтээхпин барытын аара толкуйдаан көрөрүм наада этэ. Саҥа оскуола аһыллыытыгар үрдүктүк чиэстэниэхтээх киһи мин буолбатах этим. Онтон эмиэ буруйдаах курдук санаммытым. Итиниэхэ бырааптаах киһи бастатан туран биһиги маҥнайгы учууталбыт. Биһиги сэлиэнньэбит маҥнайгы коммуниһа Дюйшен оҕонньор этэ. Ону баара төттөрү буолан тахсыбыта. Бырааһынньык остуолугар олорооччулар биһиги буолбуппут, оттон ол көмүс киһи почтаны тарҕата сатыы, оскуола аһыллыытыгар кини урукку үөрэнээччилэрин эҕэрдэлиир телеграммаларын тириэрдэ сатыы сылдьара. Бу соҕотох эрэ түбэлтэ буолбатах ээ. Мин маннык быһыыны үгүстүк көрсүбүтүм. Дьэ ол иһин ыйытаары гынабын. Биһиги боростуой киһини, кинини Ленин убаастыырын курдук дьиҥнээхтик убаастыыр дьоҕурбутун хаһааҥҥыттан ыла сүтэрбиппитий? Таҥара көмөтүнэн хата билигин итинник суоллар тустарынан кубулуммакка, албыдыйбакка эрэ саҥарар буоллубут. Биһиги Лениҥҥэ бу өттүнэн эмиэ өссө ордук чугаһаабыппыт олус үчүгэй. Бэйэтин кэмигэр Дюйшен хайдах учуутал эбитин ыччат билбэт. Оттон аҕа көлүөнэ дьоннортон үгүстэр билигин суохтар. Дюйшен үгүс үөрэнээччилэрэ сэриигэ өлбүттэрэ. Кинилэр дьиҥнээх советскай буойуннар этилэр. Мин бэйэм учууталым Дюйшен туһунан ыччакка кэпсиэх тустаах этим. Мин Оннубар ким баҕарар ону оҥоруохтаах этэ. Ол гынан баран айыылга сылдьыбат, Дюйшен туһунан тугу да билбэт этим. Онон күн-дьыл ааһан истэҕин аайы кини уобараһа миэхэ музей чуумпу муннугар турар күндү реликвия курдук буолбута. Мин бэйэм учууталбар өссө кэлиэҕим. Кини иннигэр хоруй тутуоҕум, бырастыы гын диэн көрдөһүөҕүм. Москваттан кэллэхпинэ мин Куркуреуга бараммын олохтоохторго саҥа интернат-оскуоланы Дюйшен оскуолата диэн ааттыылларыгар этии киллэриэхпин баҕарабын. Соннук, ол боростуой холкуостаах билигин почта таһааччы киһи аатынан. Биир дойдулааҕым быһыытынан эйигин эмиэ этиибин өйүөҕэ диэн эрэнэбин, эйигиттэн инньэ диэн көрдөһөбүн. Москваҕа билигин түүн биир чааһа ааста. Мин гостиницаҕа балконугар турабын. Москва уот муоратын көрөбүн уонна айыылбар тиийиэҕим, учууталбын кытта көрсүһүөҕүм уонна кыыртыйбыт бытыгыттан убураан ылыаҕым туһунан саныыбын. Түннүктэрбин тэлэччи аһаталыыбын, хоспор чэбдик салгын сүүрээнэ кутуллан киирэр. Көҕүрүмтүйэ сырдаан эрэр борук-сорукка мин саҕалаан испит хартыынам этюдтарын уонна торумнарын одуулаһабын. Онтукаларым элбэхтэр. Мин төһөтө эмэ хат-хат саҕалаабытым. Ол гынан баран хартыына уопсайынан да хайдах-туох буолуоҕун этэргэ эрдэ. Мин саамай кылаабынайын була иликпин. Халлаан сырдыан иннинээҕи уу чуумпуга хаама сылдьан толкуйдуу, тобула сатыыбын, хас сырыы аайы оннук буолабын уонна хас сырыы аайы хартыынам төбөбөр эрэ баарын өйдүүбүн. Ол да буоллар мин эһигини кытта өссө оҥоһулла илик үлэ туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Сүбэлэһиэхпин баҕарабын. Мин хартыынам биһиги айылбыт маҥнайгы учууталын, маҥнайгы коммунист, Дюйшен оҕонньор туһунан буолуохтааҕын эһиги сэрэйэн эрдэххит. Ол гынан баран мин ити охсуһуулаах уустук олоҕу, ити эҥин араас дьон-сэргэ дьылҕатын, имэҥин хайдах гынан кырааскаҕа этиэхпин өссө да сатаан санаабаппын. Бу толору уулаах иһити хайдах гынан дьалкыппакка эһиэхэ тириэрдиэхтээх тириэрдиэхпиний? Мин үөлээннээхтэрим, хайдах гына мин баҕа санаам эһиэхэ көннөрү тиийэн эрэ хаалбакка, биһиги барыбыт айымньыбыт буолуой? Мин бу айымньыны суруйбут буолуохпун суруйбат буолуохпун хайдах да сатаммат. Ол гынан баран миэхэ элбэх да санаа-оноо дьиксинии кииртэлиир. Сорох ардыгар мин үлэбиттэн туох да тахсыа суоҕа диэн санаан кэлэбин. Оччоҕуна тоҕо бу Мин илиибэр киистэни тутар дьылҕаламмыт бэйэккэбиний, туох ааттаах муҥнаах олоҕо эбитэй дии саныыбын. Оттон сороҕор мин хайаны да халбарытыах айылаах модун күүстээх курдук сананабын. Оччоҕо дьэ көр, үөрэт, тал дии саныыбын. Дюйшеннаах Алтынай тирэхтэрин били оҕо эрдэххинэ эйиэхэ кинилэр төрүт остуоруйаларын билбэтиҥ да иһин, элбэх үөрүүнү-көтүүнү аҕалбыт тирэхтэргин ойуулаа. Күн уотуттан килэрийбит атах сыгынньах уолчааны оҥор, кини үөһэ да үөһэ ыттан тирэх лабаатыгар олорон киһи хараҕа ылбат кый ырааҕын одуулаатын, биитэр хартыынаҕа уруһуйдаан баран маҥнайгы учуутал диэн ааттаа. Ол баҕар Дюйшен кыракый оҕолору илиитигэр көтөҕөн үрэҕи туораталыы сылдьара, оттон аттынан кыһыл саһыл малахайдаах ньүдьү-балай дьоннор кинини күлүү-элэк гына-гына эмис хаҥыл аттары миинэн ааһан иһэллэрин буолуон сөп. Ол эбэтэр баҕар учуутал Алтынаайы куоракка атааран эрэрин оҥор. Өйдүүгүн дуо, кини саамай тиһэх хаһыытын ол Алтынаай кулгааҕар билиҥҥэ диэри иһиллэр. Дюйшен хаһыытын курдук киһи эрэ барыта сүрэҕэр тиийэр хартыынан оҥор. Мин ити бэйэбэр инньэ диибин. Бэйэбэр ону-маны элбэҕи этэбин да, ол барыта куруутун кыайтаран иһэр буолбатах. Бу билигин даҕаны мин ханнык хартыынаны суруйуохпун өссө билбэппин. Ол эрээри биири бигэтик билэбин. Мин суруйуом.